Entwécklungen huet an jo muss mer kucken wéi Éislek Gaming sech do mécht. Wat häls du dovun? Majo, zu de Bans. Kesslin an Twisted Fate bezitt sech ganz staark op Kentucky Chicken, deen ganz spill Twisted Fate an Kesslin spillt. An WLG Bans, Fitz an Aatrox sinn einfach zwee OP Champs déi einfach gebannt wëllen honn. Ech weess och net op iergendee vun Éislek Gaming déi spillt, mee ech mengen net. Fis an Aatrox ass am also Fizz an Aatrox si souwisou déi irgendwie Standardbands, awer déi Kestin an Twisted Fate déi si wierklech geziilt op den Här Kentucky Chicken. Also déi si wierklech speziell dohinner. Dann Renekton an Nasus Ban. Nasus zimmlech starken AD Counter, stark Toplane. An e Thresh Pick fir de Support Botlane. Jo, dat wonnert mech irgendwie net, dat ass eben sou och den de Punkt, sou den, ja bon, dat dat sinn, ech mengen dat sinn vill Char, also oft gesäit een Thresh a Shen wou einfach direkt gepickt gi fir direkt ze sécheren, ne, also dat kënnt mer mol jiddefalls vir, Ja, zimmlech soubal Thresh sécher op ass, Champ gëtt en och gepickt. Ass och een zimmlech staarken Champ mat vill CC, E-Grab. An jo, déi Ulti ass och zimmlech staark mat dem Slow an Damage. Yes, yes. An natierlech Lantern. Net ze vergeessen. Mer gesinn ja. Ace Gaming mam Shen Pick. Toplane Shen. Ja, Toplane Shen. Äh, Toplane Shen, ja. Mir perséinlech gefällt dat ziemlich gut, spielen och selwer ziemlich gär. Ähm, ass eben eng ziemlich sécher Lane. Kannst du elo vläicht net an engem an engem Trade wierklech immens traden, ausser du den Géigner kritt sech absolut net gehit oder sou. Mee mat gescheiten Taunts a konstante Poke gewënns de awer insgesamt deng Lane lues awer sécher, wann lo näischt vum Dark Clan lo do kënnt fir speziell fir géint Shen ze spillen. Genau, an da si mer och der Lee Sin Pick fir d'Jungle oder Toplane, ech weess et net, vläicht ass et och ee Shen Jungle, kéint sinn, muss net sinn. Secret Tactics, wie weess. Majo. An den Ahri wäert wahrscheinlech och gepickt ginn, well Ahri och zimmlech OP ass. An den Vi, déi och schon gelockt ass. Zimmlech staarken Jungler, zimmlech vill CC. Kënnt liicht un den AD Carry run fir deen auszeschalten. Jo, mengen Vi, dat ass eben och sou eng eng Engage Maschinn, déi hat mer elo scho mengen ech quasi an all Match iergendwann. Ass einfach puren Engage mat Q, Ulti ne an. Zimmlech vill, zimmlech gudden Sustain mat sengem Schëld, sengem Passive. Ja voilà. Gesi mer den Diana Mëtt an Zyra Support. Dat Diana Mëtt, dat fand ech zwar extrem interessant, gell? Also. Hat mer bis elo net am Turnéier, oder? Nee, ech, nee, nee, ech mengen dat ass wierklech, dat huet bis elo nach wierklech kee gespillt. Dat gëtt interessant. Kucken, ob dat Diana dann iergendwelch, ob e fir iergendwelch Leit ewechgeburst kritt. Ass jo en, en Assassin, wou man deen ronderëm roamen kann. Jo. An hu mer e User, deen gejoint ass. Cool. Ah ja, dee lauschtert just no. Okay. Ma dann en Corki, jo dat ass kloer, dat war nach ëmmer. Kucke mer mol wat Éislek Gaming do géint pickt, awer de Corki dat war wéi gesot, dat war virdrun net sou, och den leschte Games huet mech gewonnert wann en net gepickt gouf, vun dohier ass dat mengen ech, ass et mengen ech zimmlech en normale Pick, wann en op ass picks de en, genau sou wéi d'Fläsch. Och mam Trinity Nerf zimmlech OP nach, de Phage mat dem extra Movement Speed an Corki deen Deeskaléiert zimlech gutt mat Trinity, sou wéi Ezreal an nach puer aner Decoys. Ech kommen grad net drop wéi een méi. Lucian oder net? Spillt een net mat Trinity? Ech weess et net. Hm, hm. Naja, Lucian, jo, da spills du wahrscheinlich, dach, du kéinst, kanns och zimmlech gutt mat, äh, mat Trinity spillen, ass jo och e Spellcaster, a, a Decoy, voilà. An, äh, jo, wat mär zimmlech erëm gefält, beziehungsweise dem dobäi erëm déck langweileg gëtt fir nozekucken, ass de Singed-Trupp. Ass de zimmlech gutt, kanns wahrscheinlech déck zimmlech gutt laangscht de Shen farmen an einfach einfach den den Trade aus dem Wee goen, weess de sou. Den wann wann de Shen mat der trade wëll, da leeft en duerch däi Gëwen an an weess de sou. Voilà, an da gesi mer de Lee Sin Jungle an de Shen ass top. Caitlyn AD Carry, Zyra Support an Diana Mid. An fir Team We Live Games ass et Thresh Support, Vi Jungle, Singed Top, Corki AD Carry an d'AP Mid Ahri. Jo. Also wat zimmlech, wat, wat mech zimmlech, also wat zimmlech rau gëtt, ass äh, dat Diana hoffentlech an äh, zemools mat Teleport nach. Do gëtt wahrscheinlech déi éischt Kéier och, wou ech iergendwéi gesinn, dass äh, We Live Games ouni Teleport spillt. Vläicht nei äh, Strategies fir iergendwelch äh, Objectives ze huelen. An äh, naja, also den kucke mol, wat ech och wollt soen, ass nach den Caitlyn Pick, ne, den ass och zimmlech staark géint de Corki do, ne, also als Caitlyn Ja, Bullis. just Lane-Phase, wéi gesot, Laning Phase, Caitlyn ja. huet eng staark Lane-Phase, mee den Endgame ass Corki einfach vill besser. Boah, dat hänkt lo dovun of, wann, wann d'Caitlyn säi, säi, säi Corki einfach sou krass aus der Lane gedréckt kritt an de Corki absolut näischt méi maache kann, beziehungsweise en oft stierft an d'Caitlyn einfach gefeed gëtt, Genau, An mee beziehungsweis wann wann et wierklech ultra late game geet, bis wierklech d'Endbild, dann ass d'Caitlyn och erëm staark. Ech just eben de Corki mid game Spike mat mam wann et ähm, wann e säin äh, Phage a Sheen beziehungsweise da säin Trinity an dann plus nach aner Items wahrscheinlech also Trinity BF Spot schon déi mid game Spike ass einfach ultra gigantesch an kann d'Caitlyn einfach absolut net mathalen. Dat heescht wann Am Midgame mussen se kucken wat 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 se maachen, Eleslick Gaming, wéi se dat wëlle maachen, well et gëtt krass. Zemools och wann e Sinch gelaf kann, de Fling deen an da gëtt weit of oder Trash einfach den CC drop geheit, dann hu mer eng zimmlech penibel Situatioun fir een. Een Janna Pick wier do ganz gutt fir Éislek Gaming gewiescht, well Wheel of Games schon een zimmlech staarken Engage huet a mat Janna kriss de zimmlech gutt disengaged. Zumools eng, zumools eng Vi an een Thresh mat enger, mat engem Tornado an mat engem Ulti. Natierlech och eng Ahri. Also dat ass e kompletten Engage Team wat si do hunn, We Live Games. An jo, Janna wier do zimmlech gutt gewiescht. Jo kloer, d'Janna mat sengem Tornado a mat sengem Ult ass einfach alleng zimmlech staark scho géint esou en Engage Team. Vun dohier. Naja, wat ech awer nach wollt soen, ass, dass mer erëm lo kuerz an d'Paus ginn a mir gesinn eis dono dann erëm in-game, wann et heescht Let's Fetz oder sou ähnlech. Bis dann. User joined your channel. Laurent? Ah voilà, hei si mer da lo in-game. An äh, jo, kuck mer mol. Mir hunn 1, 2, 3 Skins op Eslik Gaming Säit. A mir hunn 1, 2, B, ja. 3 Skins op We Live Games Säit. Vun dohier. Ween dann? Äh, Wei, Corki an. Alles gutt, alles gutt. Maja, an jo, mir gesi keng sneaky Invade Tactics, mee mir gesinn eng Dance Party bëssen an der Mëtt. Obwuel, d'Feier ass bëssen oflenke gaang, awer se invaden trotzdem. Also mir gesi Will of Games. Et ass keng Ward do, dat heescht Éislek Gaming gesäit se net kommen. Just eng Trap do. Also déi gëtt wahrscheinlech och ausgeléist. Zu 99 Prozent leeft elo ee ran. Beziehungsweise se gouf elo mol gespot. Ja, se gouf gespot vun Caitlyn, genau. Ass eng Minutt domat dra gemaach ginn vun We Live Games. Mol kucken, vläicht probéiert den Jungler wech ze smiten, awer gesäit sou aus wéi wann Vi Red Buff ufänke giff. Jo, vun dohier wäerte mer dann eventuell gesinn, wéi dass déi zweet Jungler dann Toplane erëm openeen treffen an vläicht eng 2v2 Action hei entsteet, mä dat muss mer nach kucken. Voilà, Lee Sin fänkt mat Blue un. Wei ass och schon mat sengem Red umgaang. Jo, also trotzdem ënnert dem Stréch nach zimmlech Standard. Do muss een elo mol. Do muss ee lo kucke wat sou do leeft. Ech zéien an der Zäit dann einfach mol hei nach alles richteg. Wat doch mol bei mir. Gorki rof. Voilà. So bis lo gesinn mer keng Plays. Mer gesinn en zimmlech aggressiven Singed Top. Probéiert einfach just de Shen ze poken. Jo, dat ass dat ass zimmlech. Am Ufank gees du nach e bëssen Auto-hitten, mee während dem Auto-Hit leefs du e bësse ronderëm a probéiers mat deem Gëft ze traden. Bon, mir hu grad Lee Sin gesi wéi en seng Kuh laangscht Creeps geschoss huet, awer vläicht ass de Jong och gutt nervös. Genau sou wéi de Lee Sin géint een Two and Two. Entstoen. Gëtt vum Sinch probéiert ze baiten an de Fling. Oh, awer schéin gecountert dem Wei seng Kuh mam Taunt. Genau. Hie gedodged. Ass näischt ginn mam Gang. Da Botlane gesi mir wéi d'Caitlyn vir ass mat den CS. Ja, also de Caitlyn, menger Meenung no war de Caitlyn Pick äh, sou schonn zimmlech gutt. Den Déngen Punkt ass just dass mat dem Zyra einfach nach nach extrem méi Poke Potenzial do ass. Also wann Dat mécht eng Zyra aus. Vill Poken op der Lane. Gesi mer den Lee Sin Top Gang. Deen awer näischt ginn ass. Jo e Singed mat Flash ha dat dat gesäit een net oft. Secret Tactics. Singed mat Flash. Normalerweis gesi mer jo een Ghost Singed meeschtens. Mat Ignite oder Teleport. Dës Kéier ass et een Flash Singed. Mol kucken wéi dat sech am Spillverlaf ausmécht. Jo, bon, d'Jungler gi rëm farmen. Mer gesinn, entsteet klengen CS-Lead fir Singed, net fir Singed, fir Shen op der Toplane. An dat selwecht gesi mer och fir Caitlyn. Vun dohier hu mer 400 Gold Lead elo fir Éislek Gaming. Kucke mer mol, ob elo iergendwelch Plays entstinn fir de First Blood an domadder da warscheinlech a Führung ze goen. Jo de City den Mëttgang probéiert, de Slow ass raus, Q ass nach drop gaang, ass awer näischt ginn, awer Flash vun Ahri ass awer raus oder? Genau. De Flash vun Ahri ass raus, jo dat hues du gutt gesinn an jo währenddessen hu mer nach einfach ëmmer dat awer den de Shen top do den den Trade Base also Singed huet do lo net esou. Bon, muss kucken och dem Shen, dem Sinch seng Trades, déi kommen och ëmmer méi spéit. Gëtt awer knapp. Oh, do kënnt de Double Flash. Ignite. An allen zweek si ganz low. Kuck mol, wann de Shen lo en Taunt gelant kritt ouni. Dat net sou ass wann de Shen Ouni eppes maache geflinkt wëllt, sinn. Teleport zréck. Seng Lane ass jo gepusht, vun dohier kann e sech dat erlaben. Ja, An der kuck Zäit mol ob probéiert Lee Sin e Lee Sin Play vun hannen ze mécht. kommen. Bon, Lee Sin kritt do, dat gëtt immens risky wann. Ass näischt ginn, Shen ass huet säin Ja, Backboard ofgebrach. Ja, Shen hat keng Pots méi géigeniwwer vum Singed, vun dohier konnten se seng Lane net pushen ouni iergendwelch immens Risken anzegoen an dofir ass de Lee Sin Dive dann och näischt ginn, wéi ouni Minions géif se och bestëmmt net diven, vun dohier nee de Ruben spillt net. Wär e bësse penibel wann de Ruben grad géing spillen. Jo grad am schwätzen, streamen. Voilà. Ja, mir gesinn awer am Allgemengen, okay, elo ännert sech dat e bëssen, net vill Wards. Ech mengen d'Supports hunn sech jeeweils schonn géigesäiteg e Ward gepingt. An jo, mir gesinn béid, béid Supports hu lo keng Ward méi. Et ass just nach We Live Games hunn elo nach e Ward am River plazéiert krut. Vun Éislek Games gesi mir souwäit keng Wards. Déi pink Ward leeft do Botlane of an dann ass et soumat Éislek Game guer keng Vision op Map. Wat leeft oder wat jo. Bottleneck klenge Fight ass awer näischt ginn, bësse Poke. War bësse getrade mee bon dat bon mär gesinn Lee Sin ass e bësse gechased gi vun Vi a vun Ahri oder wow ass labber fort komm. Mussen also kucke wat leeft. Also ech fannen dee Match awer an der Mëtt grad iergendwéi am spannendsten. Well am Moment mat Corki leeft net vill, ausser dass se wahrscheinlech dass de also mol vum Caitlyn e bësse rausgebullied gëtt, mee. Mussen zwar soen dat den Dokter Tomato dee grad Support spillt war un sech de Jungler vum Team, ass awer elo ëmgesprong op Support. Mol kucken wéi dat sou leeft. Jo muss kucken, also seng Zyra Ulti kann och béis Teamfights dann nach ronderëm dréinen an. Net nëmmen dréinen, mee och och entscheede quasi, also ja. Ech sinn net probéiert top ze gängen, ass awer näischt ginn. Campt nach ëmmer domm. Probéiert. Kuckt seng Geleegenheet. Geet awer elo back. Ech fannen grad trotzdem, trotzdem wat ech ëmmer soen, dass Singed Matchups zimmlech langweileg sinn, Fannt ech grad dem Sinch seng Trades immens rau, dass du grad een Schrëtt dohinner geet an dann oh do gëtt Dr. Tomato mat sengem Zyra gegrabt an gëtt vum Corki natierlech mat der Q a mat der E beaarbecht, mee d'Fläsch retten nach. Also mir elo scho rëm deen nächste Fläsch erëm raus. An ja, lo komme mer souguer op dee Zäitpunkt, wou d'Leit all hir Ultis kréien. Do gesi mer, d'Vi huet seng Ulti schonn, d'Lee nach net grad. D'Midlanes hunn hir béid hir Ultis schonn an voilà. Mol den éischten op der Botlane, deen, déi zwee AD Carries hunn hir Bot Ulti schonn. Vun dohier gesi mer vu Corki vläicht e bësse méi Poke elo, e bësse méi Damage, Trade-Potenzial éischter an jo, kucke wat dat gëtt. Wéi de Gold Lead grad ëmgeännert huet. Éisle Game war 400 Gold vir, mëttlerweil sinn se erëm gläich mat 10,1, 10,2, jo. Jo, dat ass den Sinch, deen do opgeholl huet an ënner anerem och de Corki, deen do e bëssen opgeholl huet. Deen ass just 7 CS elo hannendran. Bon, verléiert zwar elo déi nächst Wave, mee trotzdeem, dat ass, also ass, ass gutt gemaach, dass, jo voilà, ass gutt gemaach, dass se et opgeholl hunn. Bon, an der Mëtt gesi mer e bëssen Action, e bësse Poke vun Miomitsu. Op de Kentucky Chicken. Ja, bei... Wat mech grad wonnert ass, dass béid Mëttler Mëttlaner Blue Buff hunn, well an den leschte Matcher hu mer jo ëmmer erëm äh, Blue Buff Steals gesinn an äh, Wir ja. hatten och oft AD Mëtt oder net? Wéi Zed an sou. Zed hat mer lo an engem Game eng, also en AD Mëtt an engem Game. Dat war leschte Match de Big Baker, deen och just ee Game Zed gespillt huet. Dat war meng ech den eenzegen an éischten AD Mëtt, wou mer gesinn hunn. Soss ass ëmmer iergendwelch Assassins do duerchkomm, wéi eben Standard Bands de Moment e bësse sinn. Sou, op der Botlane gesi mer wéi d'Vi am Bësch dran ass. Gëtt awer näischt, geet rëm zréck. Lee Sin huet och Toplane probéiert, ass awer och näischt ginn. Jo, d'Junglers kommen, d'Jungler kommen net zur Gelegenheet do iergendeppes ze spillen. Se probéieren, mee gëtt iergendwéi näischt. Se probéiert d'Vi mëtt ze goen. Säit awer sou aus wéi wann et och näischt ginn géif. Jo. Wat ech awer soe muss ass dass oh lo Toplane jo Singed hat scho rëm Flash ready. An rëm geflasht jo. Mee wat ech wollt soen den ech fannen grad Toplane Match op iergendwéi mega in am quasi am interessantste. Bon lo gesi mer Wilif Games mécht Aktiounen fir de Lee Sin ze catchen, mee dee spréngt mat senge Plays einfach direkt op Golems fir ze escapen. Bon. Also wéi gesot, ähm, Shen huet mat sengem äh, mat sengem Megatron, Negatron, voilà, äh, kann extrem gutt traden géint de Singed, deen just e Mana Crystal huet, beziehungsweise elo eng Tréin. Zemools wéinst senger Passiv vun dem äh, Spectres Call, wéi nach ëmmer, keng Ahnung wéi dat heescht. Äh, duerch de Gëft kritt äh, de Shen 15, äh, 10 Sekonne laang 15 Health Rack pro 5 Sekonnen, wat och zimlech gutt ass, dann zitt de Gëft net esou vill an dir kritt och Heal, soe mer esou, an en Gëft deen zitt einfach net méi esou vill wéi wann en dat net giff hunn. Ass en zimlech Counterpick géint den Singed den Item, zimlech gutt géint Singed. Jo kloer, dat ass einfach den en must have den. Ja, wéi s du och grad soos, ass einfach ass einfach tiptop dat do. Bon, do gouf och geflasht vum Caitlyn fir den Grab nach ze escapen. An währenddessen gesi mer e Lee Sin Gang an der Mëtt, deen nawell och näischt ginn ass. D'Ahri Ult ass gepoppt ginn. D'Ahri, also den Kentucky Chicken hei, deen spuert nach säin Flash, deen gëtt vläicht méi spéit gebraucht. Majo, mir gesinn wéi d'Ace Gaming Botlane kee Flash huet, souwuel Zyra wéi och Caitlyn. Dofir ass wéi och Botlane a probéiert iergend eppes ze man. Grab deen awer net lant. Ganz knapp verfeelt awer, jo. Ganz knapp, jo. Dat kéint de First Blood ginn, ass net ginn. Jo, ech fannen dat extrem interessant, wéi déi zwee Teams grad extrem sécher spillen an einfach keen Jungler zu iergendwelche Plays kënnt, ausser si maache lo selwer hei Action, wéi grad am Bild. Mee Bon, d'Ahri hätt kéinten do followen, mee bon, muss ee kucken. Virdrun hu mer och gesinn, dass en Draach, Draachepings erauskomm kommen an vun We Live Games. Vläicht och just Ward do oder sou, mee muss kucken, wat dat gëtt. Also ech muss soen, de Shen schléit sech extrem, extrem gutt géint den. Zimmlech staark géint den Singed, genau. Ech war déi ganze Zeit. Also ech hat mer lo wierklech de Matchup do an déi komplett aner Richtung äh, geduet. Mee wann s de wierklech sou tanky bass an och den, voilà, bon, lo huet den zwar gutt getimed de Fling, awer wat ech wollt soen ass, de Fling dee kanns de d'Base counteren mam Taunt, ne, du gëss geflinkt, taunts direkt zréck an taunts de den Singed da direkt an deng Minion Wave eran, dee frësst dann och nach Minion Damage Du muss och genuch Energie hunn, muss een soen dat den Taunt zimmlech vill Energie kascht. An wanns de Q spams, dann ass net méi vill iwwreg do fir den Taunt. Ok, mer gesinn den Shen Ulti an der Mëtt op de Lee Sin an den Diana Teleport. Oh, den. Deen awer ofgebrach gëtt. Jo, den vu Singed ofgebrach ginn, den Teleport, beziehungsweise d'Shen Ult. An mer gesinn Top Lane de First Blood. Nee, geet just net duer. Ganz knapp, ganz ganz knapp. Schéine Versuch awer mat dem Flash, uh, Ignite Gedéngels. Bon, mee den Lee Sin Flash ass raus. Den wollt awer nach den Shen nach bësse méi no vir bréngen an do iergend eng rappen, mee bon. Oh, mer gesinn Botten ganz vill Action. Zyra Ulti ass raus. Caitlyn Ulti ass och raus. An de First Blood geet wahrscheinlech un den WLG Kano, mee Ahri ass, net Ahri, Diana ass do a geet direkt den nächst Nächste Kill sichen. An voilà. Bon, dat war eben de First Blood fir Uliv Games, awer och gläichzäiteg zwee Kills fir äh, Ace Gaming an mir gesinn Gold ass nach mat selwecht 14 15 Minuten am Game lo. Gaming, well Caitlyn kann schéi weider farmen. Ja voilà, de Farm ass elo fräi fir d'Caitlyn do, do hues de Recht. Mir gesinn dofir dofir wäert och elo klenge Goldlead entstoen an äh, Och den Damage um Tower wäert lo net schlecht sinn, deen d'Caitlyn lo wäert maache kënnen. Beziehungsweise Corki. Ja, voilà. Fir, well d'Corki och elo op Lane kënnt. Mee déi Wave, déi verléiert. Awer d'Minions maache jo och net, net keen Damage drop elo, ne, wéi s gesäis. Damit gesinn wir eng ziemlech aggressiv Mëtt. Ahri probéiert ze poken, mee ziemlech vill Sustain vum Diana mat sengem Schëld. Doppeln gëtt schéi weider gepokt mat Gëft. Mer gesinn e 15 Minutten Oracles vum Thresh, dat ass relativ interessant. Kucken op en den Ward am Dragon Pit gesäit. Geet era kucken, jo gesäit en och. Jo huet e gesinn. Mee ass. Bësse gepokt vun de Planzen. Zimmlech wéi deen, muss ech soen. Jo, soulaang du dra stees, dann deet dat extrem wéi. Mee bon, elo hunn se Vision op den Draach, lo kënne se vläicht eng Schach, lo kënnt och direkt en Deep Ward fir iergendwelch, also fir eben den Draach maachen ze kënnen. Kucke mer wat geschitt. Bon, se kommen allen zwee. Oh, do läit den Hook. Oh, schlecht. Huet vergeess den, dat huet vergeess de Schrunn ze zéien. Mir bleiwen neutral, Ruben, dat war net schlecht, dat war just onglécklech. Onglécklech, pardon. Nee, maja, a gesinn, d'Wei fänkt elo einfach sen den Draach un. Also, et ass elo net. Dass sou laang gezögert gëtt oder sou. An dann van Trash Schëld nach ageheit fir den Schëld selwer. Mee da d'Ari kënnt zu Hëllef. Boah d'Weier awer um gudde Wee iergendwéi do down ze goen. Boah d'Ari muss elo tanken. War gutt probéiert, jo. An den Draach. Gesinn den éischten Drake fir We Live Games. Jo, Ninja Drake kritt keen eppes mat. Den Lee Sin huet probéiert Bot eppes ze rappen, ass awer leider net dozou komm. Wéi gesot, déi zwee Teams spillen einfach ähm, déi zwee spillen einfach zimmlech sécher. Also déi zwee Teams spillen einfach zimmlech sécher op de Lanes, wou et wierklech extrem, extrem, extrem schwéier ass fir d'Jungler Plays ze maachen, menger Meenung no. Domadder gesi mer och een EK-Lead fir We Live Games, wat zimmlech vill ausmaache kann. Jo, déi EK Gold, dat kann natierlech elo all Game, all Lane, pardon, all Lane erausrappen, beziehungsweise en Lead bréngen. Weess, wa jiddwereen e bësse Gold méi huet an en Item méi oder esou, dat kann deem deemno wéi ausmaachen. Zemools a engem esou engem knappe Match kann esou klengt Item, beziehungsweise grousst, deemno wéi, wann s de grouss Éischter hues, kann extrem, extrem vill ausmaachen. Bayern probéiert bot ze géingen, ass näischt ginn. Caitlyn huet sech mat senger mat sengem mat senger E rausgeschoss an konnt soumat net gegrabt ginn vum Thresh. A mir gesinn d'Ahri Ult wou raus ass an de Flash raus vun Diana. Extrem gutt gespillt fannen ech, vun dohier Nice play. Kucken mer mol op dat Janna op dat Janna elo nach e bësse méi rauskënnt. Also äh, kann mer gutt virstellen, dass dat Janna dat Janna huet och säin e bëssel Zepter jo scho prett. Vun dohier ass den äh, Damage vu dee vun Ahri op hatt kënnt elo net also ass scho e bësse méi gedämpft vun dohier. Gesinn am Moment awer nach kee Proxy Singed. Hat gemengt mir géifen ee Proxy Singed gesinn, ass awer näischt ginn. Nee, do ginn ech, do muss ech der allerdings Recht ginn. Mech, mech wonnert awer iergendwéi, bon, also elo géint den Shen elo net onbedéngt, Spectre's Cowl do och vun Singed zitt den Shen mécht jo och Magic Damage, mee jo, wonnert mech e bëssen, dass dat Item elo sou fréi komm ass. Vun den zwee Säiten eben. Jo kloer, also vu Shen verstinn ech dat extrem gutt, ne, well soss hätt géif de jo guer net trade kënne mat Singed. An jo vu Singed wonnert mech just e bëssen. Well huet éischter direkt en Roa erwaart oder oder esou oder beziehungsweis ja Tréin Roa. Jo. Mee bon. Äh, de gudde Jong wäert scho wësse wat e mécht. Genau. Soss giffen se jo letzt Season net gewonnen. Do gi muss ech der allerdings Recht ginn, Ruben. Do muss ech der Recht ginn. Bon, mer gesinn, Lee Sin ass nach ënnerwee, steet nach ëmmer Botlane. Mech grad wonnert, dat Zyra mech elo elo net esou den Damage. Mir gesinn also et war elo net extra vun Ability Power an den Runen beziehungsweise Masteries hunn. An duerch duerch Zyra ass ni méi gemaach hunn, beziehungsweise och mat dem Sightstone Rush um Zyra. Jo, fokusséiert sech haaptsächlech den Thresh ze poken, wat ech als Support net gär mech. Ech fokusséiere léiwer den AD Carry well deen jo kee Lifesteal huet an eben nëmme Lifesteal Quinns meeschtens an sech schlecht drop peele kann. Dowéinst lount et sech éischter méi den AD Carry ze poken, well en dann nach méi dovunner huet. Ja kloer, mir gesinn einfach nëmmen Trades zwëschen den AD Carries an ënnert sech an Support ënnert sech. Genau. Mee bon. Hei si bëssen Action an Toplane, bëssen Poke hei, bësse Poke do. An Traden. Wat ech awer nach wollt soen ass, dass den, oh elo komme mer riesen Engage op d'Ahri. Awer mat der Ulti einfach kënnt een do fort. Boah, d'Ulti ass elo schon op Cooldown. Ahri huet kee Flash, dat misst de Kill ginn. Oh, An do ass de Kill. schéi Connect nach Fir déi, Éislek Gaming. déi Q. An jo. Den Tower fir We Live Games an der Mëtt. Tower an der Mëtt fir We Live Games, awer dofir och den Tower Botlane fir Éislek Gaming. Dat heescht, mir si lo erëm mat dem Draach agerechent, si mer erëm op ongeféier d'selwecht vill Gold, 100 Gold Ënnerscheed elo. Also ech fannen dat ass elo wierklech extrem nach, nach méi spannend an méi knapp wéi dee Match gëschter vu Penn 8 Soul géint AK Gaming oder OWAT, wann een d'Ofkierzung wëll huelen. An also ech fannen ja nach e bëssen, nach e bësse méi just, zumools well mer hei op engem soe mer mol extrem héich, dat ass elo einfach all Lane sécher oder esou, wann d'Jungler esou nach zu Place géife kommen, géif dat bestëmmt ganz anescht aus, ausgesinn, mee hei gëtt einfach total sécher gespillt, do muss ech der Recht ginn. Bessen Trade Toplane. Jo, dat ass dann Singed Ult eraus. Bot wéi et Mëtt gankt. Net sou erfolgreich. Jo, dat Ahri do, dat ass net schlecht. Also net dat Ahri, dat déi aner do ass net schlecht. Dat mécht extrem vill Damage. An zemools och wéinst dem Abyssal Scepter einfach den Damage Reduce, deen d'Ahri do bréngt. An kann och zimmlech gutt, en hält och zimmlech gutt mam Farm mat. Ähm, vun dohier en extrem ebenbürtige Géigner. Muss een just kucken, dass eben just d'Diana huet de Virdeel duerch de Kill op der Botlane bësse äh, rausgeholl, menger Meenung no. An äh, ja, den, den huet d'Ahri einfach net, d'Ahri huet einfach just en Def, mee äh, ech mengen de Kill, den man kann et schon ausmaachen, ne? Hei gëtt op zimmlech héijem Niveau gefarmt. No 22 Minutten fir Bot an Mid ungeféier 210 Creeps, ass zimmlech staark. Jo, da muss ech der Recht ginn. An och top si mer elo, gi mer Richtung 200 schonn op 22 Minutten. Wat och zimmlech gutt ass, well si sech jo géigesäiteg déi ganz Zäit poken an dowéinst och manner gutt last-hitte kënnen. Jo, elo gesi mer einfach d'Initiativ vun Éislek Gaming, einfach den Draach. An jo, deen Draach hunn se zimmlech sécher. Do kann näischt gemaach ginn. An do kënnt de Lead fir Éislek Gaming. An muss mer kucken, ob elo iergend e Gank do entsteet, vue dass Éislek Gaming gëtt kënnt ongesicht do laangscht zu 4. Kucken ob se do iergendee kréien. Lo kënnt esouguer d'Ulti raus. A se ginn alleguer op den Thresh. Geet un de Lee Sin. Boah, wär vläicht op engem Carry besser gewiescht, mee muss kucken. Lee Sin, dee geet och tanky. Ausser den Doran's Blades gëtt hien och extrem tanky. Huet scho Renegatron geholl. Gesinn mer Diana top goen. Zimmlech staark fir den Tower direkt ze deffen. Jo kloer, den Teleport gëtt do och direkt genotzt an dowéinst geet och geet och We Live Games direkt offensiv eriwwer a mir gesinn direkt de Follow-up op den Igloo switcht. Mat der Vi-Ulti. Caitlyn fällt. Lee Sin gëtt getaunt, kann sech riwwer ween aflashen. Allen zwee benotzt. Jo, bon, dat do war elo Trotzdem hu mer elo nach ëmmer en EK EK Gold Lead fir Éislek Gaming. Bon, wäert wäert elo e bësse schrumpfen, fir datt Éislek Gaming elo e bësse alleguer back geet an Relief Games einfach gratis Minions kritt an och bon Tower Damage éischter net. Kréie se just eng Mëtt-Lane, eng Mëtt-Wave, déi an den Tier 2 Tower do scho gepusht gëtt an. Gesinn den Thresh mam Oracle deen alles cleant. Jo dat ass och net schlecht, also vun dohier Vision ass Vision gewënnt d'Game, zemools a sou engem Game kanns wanns du do iergendeen off guard gecatcht kriss als Team kann dat zimlech iwwel Folgen hunn. Maja gesi mer allen zwee, et ass den zweeten Oracle fir den Thresh an ech mengen den éischte fir den Zyra. D'Sarah hat och elo schonn een. Wann elo nach ee kaf huet, dann, nee, voilà. Jo, deen ass schonn seit, deen ass, ech mengen, dat ass den éischte bei Sarah, ech weess net. Jo, dat ass den éischte bei Sarah, jo. Wann elo nach ee géif kafen, wäert deen richteg, mee den, jo, do kënnt just Walls a Pink Wall. Bon, d'Sarah geet och elo op säin K, Kate's Lucky Pig oder KG's Lucky Pig, wéi een och ëmmer wëll ausschwätzen. Och e bëssen en Damage schonn drun an en Gold per Turn Item. An Thresh gesi mer einfach bei Philo a bei. Side Zone ze bleiwen, fir eben sech d'Oracles leeschten ze kënnen. Do kënnt also net vill, also vun Items kënnt do net vill vum Thresh. Fir d'Vision ze ginn, net fir onbedéngt ze tanken oder iergendeppes, mee haaptsächlech d'Vision, ganz wichteg. Jo kloer, dat ass dat ass e Fakt. Dat ass just Thresh, do kanns de mat der Thresh alleng Mechanics, du brauchs och näischt vu grouss vun Items oder sou. Kanns ebe schon een hooken an ragoen an fléien an alles, dat kanns alles maachen ouni ze tanken. Deng Ulti Base setzen, oh an do gesi mer. Den Taunt vu Shen ass raus, gëtt gëtt getaunt, huet kee Flash méi op an stierft un Ignite an da fält de Kill fir Relief Games. No voilà, entweder geet Muss kucken wat elo geschitt. Den Top Tower wäert wahrscheinlech down goen fir ähm, fir Relief Games, dass keen een no deft, awer währenddessen ginn se einfach an da gesi wir noch Botlane Action. Voilà. Jo, déi Ulti geet net duer. Äh, mir gesinn einfach Midlane Tower ass down gaang, Toplane Tower ass down gaang an Relief Games gëtt sech net. Si huelen einfach den Toplane Tier 2 Tower An backen se, backen se net? Jo se backen awer mierken dass déi aner zwee och miss sinn. Dat war erëm e gudden Trade fir Relief Games. Hunn se erëm opgeholl. Elo sinn se 200 Gold vir. 2, 2 an den Towers, 4, 4 an de Kills. Oh do Ass gesi mer extrem den gläich. Zhonya's Fuse vun Miomitsu. Wahrscheinlech e Missklick. Jo bon, mee dat muss jo kee wëssen. Ähm, den Hunn ech grad zoufälleg gesinn. Ja, wéi gesot, also mir gesinn an den Farm ass onheemlech krass gläich. 15 15 bei den äh, Support, 190, 180 bei den Toplaner, 107, 105 bei den Jungler. Souguer d'Jungler farmen hei béis, muss ech soen. Ähm, selte gesäit een en Jungler, dee bei 30 Minutten schonn äh, iwwer 100 Farm huet. Bon, dat hei ass elo eng aner Situatioun. Ähm, se konnte keng Plays maachen, vun dohier gëtt awer einfach gejungelt, ne, fir, äh, fir eben am Game ze bleiwen, well soss fält, fält ee jo gehirlos of als Jungler. Midlane och extrem d'selwecht, genau wéi d'AD Carries. Also, also esou en even Match hunn ech do scho laang, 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 laang net méi gesinn. Also. Mir gesinn awer och, wéi d'Jungler zimmlech defensiv Items kafen. Souwuel bei Lee Sin wéi och Vi. Bei Vi verstinn ech dat jo nach. Vi ass einfach den Tank deen einfach eppes engaged. Den d'Vi brengt jo lo net esou den ultra Damage do ne. Virun allem well se e Corki hunn dee burste kann an en Ahri dee burste kann. Ass genuch Damage menger Meenung no do. An soss. An hei gesi mer Gank vu Singed op der Botlane, gesäit een och net all Dag. An da kënnt de Fling an de Follow-up vum Corki. An Shen Ulti ass dran. Vi Ulti ass och do. Shen Taunt huet leider gemisst. Voilà, gesi mer soss näischt geschéien, bis op bësse Poke vum Corki. Jo, mee d'Ahri steet op der Säit prett. Also wann do elo iergendee getaunt gëtt, dann. Do spot se d'Diana, kënnt awer näischt drun an drun. Jo, geschitt sou weider näischt. Jo, war e bëssen ze risky, ne? Seng Leit waren net do, déi waren am gaangen Tower ze pushen, während Éislek Gaming Leit awer alleguer pra, alleguer do waren. Sou, mer gesinn d'Ahri engage op d'Zyra, d'Zyra fällt. An d'Zyra passiv ënner Domat Gemiss. kréien si Free Tower. An Free Tower an gläichzäiteg split pusht Thresh an der Mëtt an jo, An den Draach Drake ass wahrscheinlech nach, dee live. gespawnt ass. Jo bon, den Relief Games huet kee Timer vun dem Drake, se wëssen also net, wann Stimmt, se en stimmt, opgedeckt stimmt. hunn, hunn se gesinn dass se kënnt, awer se preferéieren den Tower. Also ech hätt sécher den Drake preferéiert, dat hätt e bëssel méi Gold Lead ginn. Jo mee en Tower ass ëmmer ganz wichteg, een Tower manner ass, wéi soll ech soen, hei gesi mer en Teamfight an der Mëtt, wéi d'Diana fällt, all Ulti si raus, Vi geet nach eng Kéier eran, geet awer erëm raus. Fetten Tower Domat an fällt och Relief den zweeten Games. Tower. Backt eraus. Den Trade war lo, jo bon, dat war och awer och zimlech gutt, dass en den Trash Hook ass gelant um u wéim ass e lo gelant, um um jo um Diana, voilà, ass um Diana gelant, wat zimlech gutt war an erofgebass gëtt an instant Sonya miss. Bon, Wheel of Games, gratis Draach an do si mer alle backen an lo hu mer mëttlerweile 4K Gold Lead fir Wheel of Games. Déi wäerte lo alleguer gutt akafe goen. An kucken wat se mat hirem Lead maachen ne. Jo, Éislek Gaming kann den Draach net timen, si hate keng Vision drop. Mir ginn eng eng zimlech voll geward Botlane vun Wheel of Games, awer Syra schafft drunner alles ze entwarden mat sengem Orakel. Jo, d'Sarah schafft drun, mee bon, dat ass elo. Also ech, ech däerf ëmmer just erwähnen, ëmmer erëm erwähnen, dass deen hei Match iwwerkrass ass vum Niveau hier, well mir déi CS-en déi steigen a steigen. Also selt a ganz selte fannen ech gesäit een een zum Beispill an der Solo Queue mat 300 Farm zum Schluss vum Game. Okay, déi meescht Games sinn och schonn entscheet bis bis Minutt 20, mee Ganz selte gesäit een ee mat 300 Farm a ganz selte gesäit een zwee déi selwecht Rolle mat 300 Farm a ganz ganz selte gesäit een dann 6 Leit mat 200 Farm an extrem héijen Niveau vun hei. D'Türen géich gëtt an down gebëss gëtt. Spillt seng Ulti nach aus, hëlleft awer weiderhin näischt. An Ja. jo, soumat ass ee manner. Ja, Blue, also Blue ass dunner gerett gi vum ähm, Éislek Gaming. Ja, ass vun Éislek Gaming dunner gerett ginn, mee den Punkt ass, dat ass eben Zyra Schwaachspunkt. Punkt ass early zimmlech krass am Poken, ka mat senger Ulti och zimmlech nice äh, Zum Beispill mol Entscheedunge man, also Entscheedungen bréngen. Bon. Dat geet duer. Géint den drëtte Kill un Thresh. Jo, a währenddessen gëtt d'Diana gecatcht an der Mëtt vun 3 Stéck. Sonya hat nach fir e bëssen Zäit ze kafen, mee ännert nix. Ass ee fir eent ginn. Voilà. Wat ech awer nach wollt soen ass. Sara ass eben schwach, dass et sou squishy ass, zumools géint en Ahri, wat einfach mat sengem DFG do einfach raburste kann an mat all senge Spells einfach gehiirlos vill Damage mécht. Dofir hat ech am Ufank vum Game gesot, eng Janna wier do zimmlech gutt gewiescht fir den Disengage. Ja kloer. Sara kann do net gutt mathalen mam Disengage. Ka huet zwar e gudden Disengage mat senger mat sengem Snare a mat sengem Ulti, ass awer trotzdem net genuch menger Meenung no. Gesi mer wéi den Shen Oh, een iwwerlieft. Shen ass eriwwer geflasht an mam Lee Sin Kick ass natierlech do gerett ginn. Awer den nächsten Tower fällt fir We Live Games. An do gëtt probéiert Engage vum Singed, nö awer net. Ah, kucke wat elo fir Plays kommen. Gëtt nach e bësse Red Buff gesealt. Wann ee kuckt, den Willy, den Éislek Gaming Blue Buff Jungle, dat ass jo, dat ass kee Fleck, quasi kee Fleck wou We Live Games net gesäit. Nach bëssen de Wolf Area do, mee trotzdem, dat ass iwwerkrass wat déi mat de Wards man. Ech freue mech also elo de Baron keng Vision, falls elo Éislek Gaming sech géing entscheeden elo iergend eng Baron ze rappen. Bon, elo kënnt e bësse Vision vum, fir vum Trash eraus. Ah bon, et sinn och just zwee Wards. Wéi an engem Chat gesot gëtt, dat et net schwéier ass 300 CS ze hunn, wann näischt leeft. Ech muss da soen, et ass zimmlech vill Action op de Lanes gewiescht, zimmlech vill Trades hin an hier an och zimmlech staark Teamfights an trotzdem hunn se awer ganz vill CS. Also et ass schonn eppes lass menger Meenung no. Also menger Meenung no och, dass, dass eben, dass näischt, Dir kënnt roueg soen, dass näischt geschitt, dass ni ee gestuerwe bis Minutt 15 oder esou, bis mer First Blood komm ass, dat ass wouer, mee Mee et ass trotzdem ëmmer erëm probéiert ginn. D'Trashhooks si hu gelant, d'Zarya Roots hu hunn iergendee gecatcht, dann gouf gegankt, awer et ass ni ee gestuerwen, well se alleguer zimmlech gutt a sécher gespillt hunn. An dann och nach parallel 300 CS ze hunn, verdéngt e bësse Respekt. Bon, mir gesinn awer en en Dragon Attempt vun Relief Games. En Nashor. Nash, genau, Baron Attempt, awer se ginn iwwer an en Teamfight. Oh, deen awer eng ganz zimmlech gutt Shen Ulti op den. Op den Lee Sin. Déi aner gëtt no gecatcht vun der Vi. Boah, dat ass ze vill lass. Vill ze vill lass a vill ze vill getrennt. Awer mir gesinn Éislek Gaming ähm, kréien Lei Kano low, kréien Energy low, kréie Kentucky Chicken bësse méi low, mee kréie kee gekillt. Also den äh, Diana war alleng do an an puer Leit Rëschtung war e bëssen also net gutt positionéiert, vue dass och äh, ënner anerem Wat soll ech soen, ënner anerem Bon, ech vergiessen elo einfach. Mir probéieren hei Baron. Kënnt nach e Steal, kënnt kee Steal. De Steal ass net gelongen. Bear Grylls gëtt direkt vum Thresh gehookt a stierft nach. Bon, de Switch krut zwar elo nach e Kill um Thresh, mä et muss säi Liewen dofir och loossen, vue dass einfach de Follow-up vum Kanu a vum Vi iwwer d'Mauer direkt kënnt an als Caitlyn kënns du natierlech net fort. Genau, huet sech lo soumat fir Relief Games gelount mam Nasher Buff fir de ganze Team ausser fir den Thresh. Jo, awer hei gëtt am Chat geschriwwen, jo 300 Farm fënns du och am Solo Queue, ma no 33 Minutten, do ginn ech der Recht, dat ass net onméiglech, awer net vu 4, also vu 300 Farm gesi mer hu lo 4, 4 Leit hunn 300 Farm, dat gesäit ee menger Meenung no net oft. Een, zwee, jo. Zemools wann laang den laang Inhibs gedefft ginn, beziehungsweis laang d'Base gedefft gëtt an nëmmen nach Minions a Minions eraströmen, da kann een AD Carry oder AP Carry ganz séier op 300 farmen, ne? Mee awer 4 Leit, beziehungsweis elo schonn zwee Toplaner déi Richtung 250 ginn, gesäit ee meng menger Meenung no net oft, dass esou vill. Esou vill esou vill Leit op 300 Formen. Bon, dat gëtt kënnt, dat ass elo och Meenungsverschiddenheet. Mä bon, kucke mer mol. 14, 7 steet an de Kills fir Live Games a mir hunn 10k Gold Lead mëttlerweil fir si. 7 Toweren hunn se och, 5 Towere Virsprong. Ass net schlecht. An den Hini besonner do. Mir probéieren wéi den Darklan op d'Diane engaged. Boah, do huet den Darklan lo einfach. Shen Ulti op Diana. Diana fällt awer. Shen ass Jo, do, den. taunt weg. De Singed gëtt vum Zyra gesnared. Allen zwee weider lafen weider nach. De Flash vum Zyra ass raus an d'Ulti. D'Ulti war awer schéin plazéiert, do ginn ech der Recht. Genau. So, en Inhibitor fir Relief Games. An wahrscheinlech och en Top Tower. Dat do ass dat éischt Game nach ëmmer. An mir gesinn wéi einfach Relief Games den éischten Inhib, also den éischten Inhib scho geholl huet, zweeten Inhib elo grad nach nogeluet huet. An jo, entweder dréien se elo fir van Tower ze huelen, Singed ka jo tanken, Vi kann tanken, sinn allen zwee tanky genuch. Aisling Gaming kann net wierklech eppes dogéint man, well se jo den Nashor Buff hunn. Kréien awer vläicht de Bot, ja kréien de Bot awer nach gerett. Ëmmerhin. Ëmmerhin dat, do muss ech der Recht ginn, mee bon. Peschu Kraus kritt näischt. Zimmlech fetten Damage vum Corki. Also Corki ass extrem staark mat 7 1 wann du seng Items hues Trinity, IE an Last Whisper. Ech wollt och fetten Last Whisper en plus nach e BF-Sword, do kënnt lo nach en BT hannendrun. Ja voilà d'Caitlyn ze vill räit eraus. D'Caitlyn huet ausgesinn wann se disconnect hätt, huet sech net beweegt. Weess net wat do lass war. Kann och sinn dass einfach iergendwelchen CC war. Muss kucken, also Carries ginn ëmmer erëm ran, mee se mussen ëmmer erëm erausbacken. Se hunn den Tower oder ganzen Zäiten. Bon, kréie mat der Ulti a mat der W vum Corki an Ahri kommen se awer ëmmer erëm easy raus an ass den drëtten Inhib down. Lo kommen ultra vill Minions eragestiermt an déi Base an et gëtt schwéier déi ze verteidegen. Mussen eppes riskéieren, soss ass et eriwwer. Mir gesinn wéi de Lee Sin erageet, awer fällt. Diana, d'Sonia ass raus. D'Ahri fällt nach. D'Diana kritt d'Ahri nach gekillt, wäert awer léisst säi Liewen domadder och. An et sinn nach 4 Leit do. An de Pressino wäert och nach falen am Versuch nach e Kill ze rappen. Kënnt de GG GG well played och scho vum Diana eraus, vum Yomitsu. An jo, den Nexus wäert falen. 1-0 fir Relief Games. 19 9 an mat engem 14k Gold Lead, den extrem extrem spéit an dem Game erauskomm ass. Also extrem knapp, ganz gutt gespillt vun den zwee Teams menger Meenung no. Ganz am Ufank zimmlech gläich, huet sech awer no am Mëtt an Endgame zimmlech fir Relief Games entscheet. Jo. Duerch déi staark Teamfights. Voilà, kucke mer dono wat wat do weider entsteet am nächste Game. Ech réckelen dat hei elo schonn esou richteg, dass dat och dono klappt direkt. Hutt grad gesot dat do wou ech gesot hunn dat d'Caitlyn wahrscheinlech en DC hat, dat do hat en wierklech e Leck. Hat ech richteg gesinn dat en einfach esou do stoe bliwwen ass, ech konnt sech net beweegen an doduerch och gestuerwen ass. Naja, bon, mär maachen elo eng Paus, ech maachen iech emol d'Musek un, mär gesinn eis dann am nächsten, am nächsten Champion Pick. Bis gläich Jungs, vill Spaass. Voilà, voilà, voilà. Hei si mer erëm. Ech änneren dat hei nach schnell ëm. An nach de Score. Ass de Ruben do? Jo, ech sinn do. Voilà, Ruben ass do. Do gesi mer de Kesslin an de Fitzbann. Wéi virdrun. D'Band sinn nach ëmmer selwecht. Ech versti just grad net firwat meng Schrëftgréisst sech ëmmer erëm ännert, mee dat ass egal. Kréie mer schonn iergendwéi hin. Paint OP. Uh, 330 Zeus. Dës Kéier gesi mer vu Wheel of Games den Ari Ban. Wëllen se wahrscheinlech selwer net méi spillen an dofir bannen se en. Wat? Nee, ech verstinn dat do grad guer net. An en Trash-Ban vum Hoppala. Easily Gaming Elo. Ech zerstéiere grad Vielleicht alles. war ihnen den äh, Trash virdrun bëssen ze staark. Wëlle se net méi als Géigner hunn. Bah, hunn ech awer hikrutt. Finali. Maja, do ware mer. Wat hat du? Also, Casting just Fate, wëllen se net spille loossen. Dat ass och richteg sou. An äh, wat mech grad wonnert, ass, dass mer bëssen den Ari an de Fistband gesinn. Ja, an zwar gesi mer elo, wat, wat häls du vun Orianna, Gragas, Lissandra? Alles Saachen, wou ee kéint spillen. Vläicht gesi mer och eng AD-Comp. Weess net, vläicht gesi mer och emol en AD Mëtt oder sou. Ja, voilà, wollt ech grad soen, eng AD-Comp mat Zed. Zed ass Net schlecht. open, ne? Also, wëll ech just drun erënnert hunn. Oder och en AD an der Mëtt, also en AD Carry, en Ezreal oder Caitlyn an der Mëtt. Wor alles En Tal an der interessant. Mëtt hat mer awer laang net méi. No, dat do muss schon awer recht ginn. Oh, gesi mer den Jarvan. Jarvan first, Oh. du, ech wette lo kënne Zed. Okay, Stark wann Ganks, den Jarvan. Stark Ganks, Jarvan, ja, dat war also dat hat virdrun hatten se dat vläicht gebraucht oder so een den béis ganke kann. Dann hatten se de virdrun nämlech net. Dem natierlech erëm den Corki Pick wahrscheinlech. De Corki ass zimmlech sécher. Also wéi gesot mat dem Oh, dat schéint ech awer nach léiwer d'Wei dofir ze huelen. Mol kucke wat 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 den Energy do nach pickt. Naja, ech weess. Jo. Wie weess, vläicht och en ja, voilà, wollt grad soen e Veigar Mëtt, mee naja. Place, place, en Evelynn Mëtt, wär net schlecht. Iwwerraschend. Mol kucken, 5, sau, 7 Sekonnen nach. Ah, dach. Nee, se entscheeden sech awer dann äh, hiert d'Wei anzeloggen an och den Corki do nach anzeloggen. Champs mat deenen se komfortabel sinn an och zimmlech sécher sinn menger Meenung no. Ech ginn dovun aus, datt mir eng Orianna Mëtt wäerte gesinn vun Isle Gaming. Mat mam Jarvan zimmlech staark. Si gespannt. Mute dech vläicht Laurent. Da gesi mer den Ashe Pick fir Easily Gaming. De Switch deen zimmlech oft Ashe spillt an Caitlyn. An 9 Kéier Zyra Support Botlane. Kano kann sech net entscheeden wat fir en AD Carry spille wäert. Vläicht gesi mer en hei mat enger AD Carry. Oder AD Carry ass allerdings scho gepickt ne? Corki ass schonn do ageloggt. Stëmmt. Mäi Feeler. Pick wahrscheinlech dann de Support. Ah, et kéint jo sinn dat Corki Support ass. Weess net net. An den Nasus Pick fir d'Toplane. An Leona Botlane mam Corki. Eng zimmlech aggressiv Botlane. An eng zimmlech. Poke Composition fir d'Botlane fir Éislek Gaming. Mol kucke wat fir eng sech do besser hält. Ech mech net ieren, hat mir letzt Game een Nasus bannt fir d'Toplane. An elo ass e mol eng Kéier net gebannt an gëtt direkt gepickt fir d'Toplane. An wahrscheinlech gesi mer den Kennen als Counter dofir. An d'Lissandra an der Mëtt. Voilà, hei sinn ech erëm, deet mer leed. Ähm. Ja, schwätz du. Wat mir ganz gutt gefält ass Éislek Gaming, wat déi do grad swaffen. Kann man wierklech ganz gutt mat dem Ashy einfach ee rauspicken an da kënnt ultra Follow-up fir esou en Team Teamfight-Potenzial mat Jarvan, Zyra kennen, dunn awer och äh, Single Target äh, Pick-Potenzial mat äh, Lissandra Ult an beziehungsweise Lissandra Ult ass och nach am Teamfight ziemlech gutt. Ja, also dat wonnert mech elo net, dass do Gragas gepickt gëtt. Dat ass einfach den, oh si wëllen eis AOE kompen, ja mär schéissen si alleguer auserneen. Vun dohier. Genau. We Live Games huet deemno wéi gudden Engage mat gudde Split, woubäi Éislek Gaming just gudden Engage huet mat staarke Ultis. Entscheeden ech awer net dofir, do kënnt awer vläicht e Lux. Bah, muss mal kucken, wat dat gëtt, gell? Jupp, domat hätte mir Zyra Botlane, Jarvan Jungle, Ashe Botlane, Lissandra Mid an Kennen Top géint Leona Botlane, Nasus Top, Lux Mid, Corki Bot an Vi Jungle. Da misst man nach 3 Minuten warten an da si mer och schon in game. Freut mech awer grad, dass de Set do duerchkomm ass. Bon, okay, mat der Zyra Ult, wou du selwer ka schützen, kennen wou wahrscheinlech op en äh, op e Sonjas doudsécher geet. Bon, wann e Set am Game wär, géif d'Ashley sech héchstwahrscheinlech och en Dénge kafen, en en Silver Slash Sash Déngen. An äh, ja bon, muss ich kucken. Muss ich kucken, wat dat lo gëtt. Also ech hoffen, et gëtt erëm en extrem spannende Match. Vun dohier verabschieden ech mech erëm. Bis gläich, wa mer in-game sinn. Ciao, ciao. feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. I feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. And there's no stopping us right now. A summoner has disconnected. A summoner There's has no disconnected. stopping us right now. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Voilà. Hallo an häerzlech wëllkomm zeréck woo, beim Game 2 Will of Games géint ähm, Éislek Gaming. Mir hate lo eng kleng Paus vun 3 Minutten oder sou direkt gepaust ginn, vue dass bei Will of Games zwee Stéck Disconnect haten an äh, vun dohier net konnten direkt lassleeën. Wat ech awer nach direkt wëll umierken, wat mer direkt opgefall ass, Will of Games trëtt mat engem 5er Skin Team un. Nee, dat ass mer net opgefall, mee ähm,. Mir hunn e Positioning Switch bei Éislek Gaming hu mer, he? Genau. Prestino deen virdrun Shen Top gespillt huet ass lo hiren AD Carry mat Ashe an eisen Switch deen virdrun Caitlyn gespillt huet spillt lo Kennen Top Lane. Mol kucken wat draus gëtt. Wees dat den Switch zimmlech vill Kennen Top spillt, dat heescht zimmlech vill, een huet mol gespillt an des letzt wees ech net an Prestino ass en zimmlech sécheren Ashe Spiller. Mol kucken wéi dat sou leeft lo. Jo, also dann ass wierklech besser, dass se do geswitcht hunn, wann se allen zwee dat anert, also dat wat se elo gepickt hunn, eben besser, also sécher kënne spillen, dann ass dat zimlech am Virdeel fir si. Muss ee elo just kucken, ob ob d'Géigner dorobber, ob si dat, ob hinnen dat opfält, beziehungsweise ob se, ob d'Géigner elo anescht spillen, ne? Also dat gëtt elo nach extrem knapp. Bon, mir gesinn awer keng Invades vun béiden Teams net, dass einfach normal starten, Bear Grylls hei, den Ja, den Jarvan start einfach bei Red Buff. Ähm, das just nee, mol net sou Standard. D'Vi fänkt och elo bei Red Buff un, äh, während Corki Leona Botlane einfach direkt op Lane geet, direkt Drock, Drock maachen. Also géint de Zyra kanns du mat engem Leona Level 2 schonn e Kill hunn. Kucken ob dat eppes gëtt. An d'Lux huet Cleanse dobäi, ass mir elo eréischt opgefall iergendwéi. Zimlech stark géint de CC vun Lissandra. An net nëmme gesi mer Level 2 Versuch, mee mir gesinn hei schonn direkt e Level 1 Versuch. Mir stinn, Relief Games steet schonn hei an der Heck, ready to engage. Se waarden nach, se wëllen d'Zyra. Nee, se wëllen awer d'Ashe, well d'Zyra net kënnt. An d'Barrier ass schonn instant raus. Jo, deen Damage ass gemaach. Den Energy, den Energy mat senger, den Damage um Leona ass nach relativ egal, mir gesinn äh, Leona huet, nee, huet mol net, muss Pot schlécken, huet net mat engem ähm, Halfrack Ketten-Déngen ugefaangen. Bon, de Pot äh, ass jo net schlëmm, de Pot ass dofir gebraucht ze ginn. An äh, Muss de kucken, d'Kenne wäert elo bëssen den Nasus do zonen an hei kënnt schon erëm eng Paus. Jo, d'Kenne wäert bëssen den Nasus do zonen, kucken ob deen op iergendwelch op op kucke bëssen am Chat bësse Lex och AFK. Bon. De Switch dee scho virdrun och Lex hat mat Caitlyn. Wéi ech schon ugemierkt hat, huet elo wahrscheinlech weiderhin Lags. Iergend eppes mam Internet, ech weess net, wahrscheinlech. An de Kentucky deen och kuerz AFK geet. Jo, muss mer oppassen. Also wat häls de vun de Lane Matchups? Dann erziel mer emol e bësse Ruben, wat häls Ech de? fannen d'Botlane ass eng zimlech poke Lane fir Éislek Gaming, woubäi We Live Games einfach op den Engage muss goen. Leona muss Präsenz weisen, soss ass et wéi eng 2 géint 1. An der Mëtt, jo, Kentucky Chicken ass spillt zimlech oft Lux. Lissandra Pick, weess ech net. Ech spillen net sou oft géint Lissandra oder mat enger Lissandra, kann ech nach net sou gutt bewäerten. An Toplane eben Kennen géint Oh, Nasus. geet dat do duer, deen Ignite? Nee, gëtt gecountert mat all de Pots, fir bëssen entgéint ze wierken. Oh, hunn ech guer net gesinn. No, d'Sarah war do nach bal gestuerwen. Ähm. Also keiner géint Nasus, do wäert den Nasus net wierklech vill u Farm kommen. Jo, dat ass ähm, dat ass eben esou. Ass e Melee géint een Ranged zimmlech schwéier fir Nasus, mee misst awer mat sengem de Kennen, dee friesst do zimmlech vill Tower Tower Hits Hits, ne? Wollt ech och grad erwähnen. Währenddessen hunn d'Jungler sech bei allen zwee begéint. An äh, Och schon ja. wéi letzt Game, wou se probéiert hunn direkt Toplane ze gangen, awer sech och do begéint hunn. Oh, wir gesinn hei den Jarvan, deen op Vi engaged. Vi awer mat der Q raus jumpt. Light. Bon, déi zwee äh, Jungler investéieren extrem extrem vill Zäit do. Just dass Vi zwar bëssen EP kritt ënnert dem Tower, bëssen mam Nasus gedeelt, äh, mee trotzdem. Wat och nodeelhaft fir den Nasus ass. Ja, Nasus muss elo scho rem backen. Gesinn, d'Jarvan steet nach ëmmer ready do. Do ginn d'Buffs einfach mol, ja, deet mer leed Pony. Gesäit sou aus wéi wann den Jarvan dat Vi onbedingt kille wëll mam Kennen. Een Level 3 Tower Dive. Backt awer elo. Kentucky Chicken mécht sech op de Wee virop. Geet awer erëm zréck an d'Mëtt an den Nasus DP fir d'Toplane. Jo, do muss ech der elo Recht ginn. Den Nasus huet och TP, genau sou wéi Lissandra. Kucken ob do iergendwelch Plays och entstinn. Botlane gesi mer d'Zyra mëttlerweil erëm mat bësse méi wéi d'Hallschent AP. All Healpots sinn eraus. Jo, also den nächsten Engage vu Leona do kann zimlech déidlech ausgoen fir fir d'Zyra do. Deen och kee Flash méi huet, genau. Wat mir gesinn schon zweemol vum Dokter Tomato Exhaust mat Support. Ech preferéieren Ignite mat ze huelen, well dat zimlech gutt Barrière counteren kann. An jo ech fannen Ignite ass am Moment besser wéi Exhaust. Ech menge menger no hänkt dat extrem vum AD Carry of. Als Zyra hat ech elo sécher en Ignite matgeholl, vue dass Corki souwisou e Spellcaster ass, e Spellcaster ADC. Mee och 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 elo géint géint d'Ashe wär vläicht en Ignite besser gewiescht, vue dass d'Ashe och elo net den ultra Outplay Champ ass, mee zum Beispill géint e Vayne, géint e Caitlyn oder esou Do ass Exhaust preferéieren besser. ech perséinlech en en Exhaust, genau. Mee vue dat Corki an Ashe zimlech vill mat mat Spells schaffen, ass do Exhaust net sou. Jo, do ginn ech der einfach Recht, gell. Also den, zemools mat Leona, Leona huet jo early ultra Damage mat der Q a mat der W, gell. Ähm, wann do nach en Ignite tickt, dann do, do kanns de mol ganz schnell erofloossen. Zemools wa Corki dann, bon Corki ass elo nach net esou deen ultra krasse, also mécht scho genuch Damage, ne, also net, awer net deen ultra krassen, deen do iergendeppes ausmécht. Also direkt ultra, äh, deen, deen Damage wéi, wéi e Corki da gewinnt ass dono, ne. Genau, mer gesinn zimmlech gläiche Farm, zimmlech even. Éistliki mat 200 k Lead, 100, jo 200 k ongeféier. Wahrscheinlech wéinst der Toplane, well en ass net sou gutt farme kann géint den géint de Kennen. An Botlane bëssen Action. Exhaust ass raus. Leona huet och geflasht. Genau, zimmlech low ginn duerch de Gang. Mal gesinn wéi Jarvan Botlane komme wëll, dréint awer erëm ëm. Geet wahrscheinlech an d'Mëtt, mee well do geward ass, weess Kentucky Chicken dat hie kënnt. Jo, schéi plazéierte Ward och. Ass net nëmme fir d'Botlane gutt, och wann déi elo do am Tribush gepingt hunn, ebe fir eben de Vision erëmzekréien, beziehungsweise en anere Vision ze huelen, mee de Geeschter Red Buff do, dee Ward tëschent Geeschter Red Buff an Draach, Ass extrem nëtzlech fir d'Midlane a fir d'Botlane. Ëmmer mol e gudde Ward. Am Moment net vill lass. Nö, mir gesinn einfach d'Kennen top poken a poken a poken. A farmen, zumools. Muss bei mir dat mol hei riicht réckelen. Jo, dat hunn ech scho gesot krut, mee ech hunn och scho gemaach. Jo, mir kennen ass bon als Range ass dat och e bëssen normal, dass du do e bëssen en Lead Lead kriss op e Melee. A kuck, elo kënnt och de Gank direkt op den op den Daach gelaf. First Blood fir Kennen. Do gëtt awer nach d'Vi Ulti kënnt nach raus, mee d'Vi frësst nach béisen Damage. An ja, entweder kënnt Lux elo erop, killt oder iergendeppes. Ne, fir dass Éislek Gaming do beim First Blood rausbackt. An firwat och iergendeppes riskéieren, wann s de den Kill krus. En zimmlech schéine First Blood. Tower Dive Level 7 mat zwee Ultien vun Lissandra kennen. Zimmlech schéin gemaach. In Communication. Yep, propper, propper. Bon, währenddessen gesinn mer dann nach Jarvan, dee muss dann einfach do deffen, vue dass Lissandra, awer deet mer leed, dass Lissandra och elo zréckgaang ass. Mä gesi Botlane vun Éislek Gaming hunn sech bësse rausgepusht krut, ha, also déi hunn elo bësse Gas ginn. Corki war, oh jo, de Corki war mëttlerweil och back, huet säi Sheen elo, elo kënnt e bëssen en Damage Spike an d'Lux probéiert och ze roamen. Genau, gesi mer net oft, datt de Corki mat Sheen ufänkt. Meeschtens gesi mer ee Phage Corki ganz am Ufank, genau sou wéi Ezreal, ëmmer Phage als éischt. Lo gesi mer mol eng Kéier Sheen als éischt. Mol kucken, wat den extra Damage do sou raushaut. Yes, lo kréie mer och dann den Miumitsu kritt dann och domadder säin éischte Blue Buff. An de Kentucky ass och schonn ënnerwee fir säi Blue Buff ze kréien, deen wéi grad virbereet. Voilà, ganz einfach gegrabt. An jo, Botlane geet jo hin an hier. Relief Games war och direkt nach eng Kéier zréck, fir sech nach e bëssen un Items opzestocken, nodeems se d'Lanes einfach gepusht hunn. War och net all Item méi kann ka Virdeeler bréngen, ne? Den Items hier gesi mer dat den Kennen een Zhonya's wascht, wat zimmlech gutt ass fir seng Ulti. Einfach Ulti ënnert den Tower man, Zhonya's un, kritt keen Damage of, easy peasy. Jo, éischtens dat an zweetens ass och fir Midgame Teamfights, Draachen Teamfights extrem extrem wichteg, dass dass déi Ulti och duerchgecast gëtt an net net ënnendrës ënne matzen dran ënnerbrach gëtt, well Kennen ebe gefokust gëtt oder sou. Also dee Zhonya's Rush ass schonn zimmlech gutt. Wéi Kentucky probéiert huet, also Wheel of Games probéiert huet Toplane ze ganken mat 3 Mann, ass näischt ginn. Kennen ass einfach rausgeet an ass alles rëm esou wéi et war. Jarvan camp Botlane, Yoda Ulti ass raus. Also ech fannen och dass de Kentucky mat sengem Lux einfach riesen Pressure mécht, alleng mam Punkt dass hien einfach vun der Lane geet. Gëtt wëssen déi aner Leit, oh Kentucky ass net méi do, do muss mer do eng, do muss eng geschéie gell, also. Hei gesinn wéi Toplane gegankt gëtt vun Wii. Kennen Ulti ass raus, Flash do nach raus, weess net op dee Flash do nach néideg war mee fällt kee Kill fir We Live Games. No risk, no risk, he? Mir gesinn den Drake dee gemaach gëtt vun Mystic Gaming. Oh! Bal gestealt ginn vun der Lux. Mee de Smite war sécher do. Weiderhin fale keng Kills. Zyra fält nach duerch Kentucky. Ashe ganz low um Tower. Aner probéiert do nach e bëssen ze ze fannen wou een ass mat senger Ulti, trëfft awer näischt an d'Ashe muss domat back goen. Jo, et gëtt riesen Drock op d'Mëtt-Tower vun Relief Games. Jo. Bon, Lissandra hat sech net getraut do ënner Alla keng äh, schlecht Entscheedung do dafür do ragoen. Jo, Toplane, do gesi mer vun den Damage. Ja. Ja, mee awer den Nasus kann zimmlech gutt mathalen am Farm, muss ech soen. 84 zu 64 ass kee sou ee groussen Ënnerscheed. Ja, also mëttlerweil mat sengem Negatron do äh, ass elo a mat sengem Cloth Armor do. Ass ass en ass en schonn relativ tanky genuch fir einfach en e Kennen wou just en Dorans an Armguards huet ne, dat huet elo nach net esou vill AP, do ass de Megatron no relativ gutt a sécher. Also de Kennen mécht elo net méi esou vill Damage, zemol wann den elo enker back war, ja gesinn mir gesinn elo dat neit Item do ass extrem gutt, elo den Teleport och direkt erëm raus. Mir gesinn wéi Luxulti ass raus an Botto ass och down vun Acely Gaming. Well se jo back misste goen no dem Drake, wou se alleguer zimlech low waren an zwee Stéck och gestuerwe sinn an den Dragon soumat net worth war, well We Live Games den Tower krut an soumat 500 500 Gold Lead huet. Yes yes yes, do ginn ech der Recht. Bon, kucken de Lead, bah hu se gutt opgeholl, den Draach deen se do net kruten ass nawell zimlech nice. Mee bon, kucken. Huet d'Leona elo schonn en Oracles? Nee, steet alles net op de Wards. Wollt just kucken. An jo, d'Jarvan deft einfach hei d'Mëtt. Jo, Lissandra ass zimlech schlo ginn duerch Lux seng Combo. Huet do d'Ulti gefrees etc. Misst back goen. Ass awer mëttlerweil rëm op der Lane. Ashe Ulti ass raus, Teleport duerch Lissandra. Oh deen Stun ass extrem laang. Oh schéin Corki Ween nach ënnerbrach. An e ganz schéine Kill, ganz schéine Kill op de Corki. Ganz schéi gespillt mam Teleport. Do muss ech der allerdéngs Recht ginn. Kennen Ulti, Nasus Ulti, Kennen probéiert wech ze lafen. Kuckt awer rëm zréck. Nasus traut sech weiderhin net méi ranzegoen. An et ass soumat net wierklech eppes ginn fir déi zwee Teams. Do muss ech der Recht ginn. Also et war déi, oh lo kënnt e riesen Engage an der Mëtt. 3 géint 2 sinn se. D'Vi frësst do relativ vill Damage, allerdéngs d'Lissandra och. Mee se backen alleguer raus. Also et gëtt net wierklech getraut do ze fighten. Och wann, och wann den 3 2 war. Hätt do kéinte gepoppt ginn, Zyra Ulti op Vi. Wier wahrscheinlech ee Kill ginn op d'Vi, awer. Naja. Na wat ech grad och gesinn, dass den éischten Tower dann och fir Woody of Games scho laang scho gefall ass. Dofir kënnt och ja voilà, ass mir grad eréischt opgefall, deet mir leed. Ähm, ja, dann ass jo och kloer wou den äh, Gold net Lead, mee déi déi déi. Ja, se hunn emol nach hiert Gold erëm gläich gestallt. Bon, an den eenzegen Top Éislek Gaming Lane, déi wierklech Drock op den Tower mécht, dat ass d'Toplane. Also mat dem Kenne géint den Nasus ass dat och e bëssen normal, awer soss entsteet net vill Drock. Gesinn awer e schéinen Teamplay vun Éislek Gaming. Déi hunn hei vill mam Teleport gespillt vu Lissandra. An de Corki killt zimlech schéin Kill wa? Botlane pressured nach ëmmer Botlane. Jo do muss ech do muss ech allerdéngs wierklech Recht ginn. Botlane pressured ëmmer nach Botlane, genau. Nee ech hat wierklech Recht ginn, war wierklech ganz nice Play, zemools den Ashe Arrow deen einfach op mega Distanz geflunn ass fir d'Corki esou laang wéi méiglech ze stunnen während den TP komm ass an och d'Corki W déi einfach ënnerbrach gouf mat der Lissandra Ult. Propper, propper. Bon, bo, äh, béid, béid Säiten hunn einfach hire Blue Buff elo nach geroot. Ähm, kucke wat een do nach ka maachen. Also wat, wat si da lo nach maachen domadder. A mir gesinn d'Leona einfach geet einfach drop. D'Corki ka lo net direkt follow-uppen. Ja, Corki war e bëssen ze wäit ewech fir ze followen. Mee hei kënnt d'Engagen. An d'Ashe-Ulti ass raus. D'Tyr-Ulti ass och raus. D'Corki Et trëfft nach schéin. Oh. Jarvan kënnt no mat senger EQ-Combo. Stierft, Jarvan stierft, Corki stierft an en zweete Kill fir Éislek Gaming. Ganz schéin gespillt. Kentucky gesi mer wéi de Botlane kënnt, mécht seng Combo drop. Geet leider net duer. Jo, dat geet nach net duer. Mat engem Kill an mat engem Fiends geet dat einfach net duer. Bon, mir gesinn déi Kennen-Ulti einfach elo gepoppt gouf, ouni datt se gewierkt huet. Ech weess net firwat. Awer den Tower, Top Tower, dee wäert elo falen. Also do wäert elo keen wierklech dat deffe kënnen. Lux wäert just e bëssen Drock op de Mëtt Tower maachen. Also deen Tower ass zimmlech sécher down. Voilà, do fält och. Also mat entsteet een EK Lead fir Éislek Gaming duerch den Tower an duerch déi zwee Kills Botlane. Jo, mëttlerweil gesi mer och, dass de Zhonya's och scho fäerdeg ass vun Igloo Switch um um Kennen. Kucke mer wat dat fir en Impakt huet. Mir sinn och an 30 Sekonnen kënnt och d'Draach erëm an d'Weier sinn ënnerwee, Toplane an Nasus leeft och ronderëm. Kucke mer op dat iergend e gescheite Gank gëtt duerwen. Kennen huet keng Ulti méi, kann näischt maachen, poppt, ass zimlech dout. Ass zimmlech dout. Oh, de Fail Flash. De Fail Flash nach ënner Drock. Ech weess net, ob dee lo wierklech worth war. Ech hat mech do schonn als dout gezielt, do muss ech awer. Gesi mer wéi Luxa engaged gëtt mat Jarvan. Gëtt awer gestunt an d'Vi kënnt vun uewen. Ass awer ohm, kann weiderhin näischt méi man. Ulti huet s'och net méi. An soumat ass näischt an der Mëtt geschitt. Ja, Draach ass erop. An do kënnt Lux-Ulti fir einfach mega Drock ze maachen, beziehungsweise nach Leit dout ze, äh, low ze pushen. Fir eventuell wahrscheinlech Draach dono kënnen ze goen. Beziehungsweise en, en, en Teamfight ze fighten. Ja, ass genau dat wat ech eraus wëll. Mat dem Poke mussen se einfach elo back goen an den Draach ass einfach, do kënnt einfach Free Drake fir Olive Games, wann se elo backen. Bon, mir gesinn, trauen sech net wierklech ze backen, maachen sech awer nach op de Wee Richtung Draach. A mir gesinn Nasus TP ass och up, dat heescht wann elo do iergend e grousse Fight entsteet, bon mam Jarvan sou low AP muss einfach, e muss einfach raus, se entscheeden sech einfach den Midlane Tower ze pressuren. Genau, wann se de Mid Tower giffe kréien, gesäit net sou aus. Break fir Wheel of Games. Leon hat och, Éischte Game muss lo backen. Leon hat och scho seng Mobility Boots do, dat dat sprint wéi Usain Bolt hei ronderëm. Leeft alleng do drop fir Pressure ze man, mee bon ouni Follow-up ne. Kann näischt geschéien, mee dat gesäit zimlech no engem Free Tower aus fir Wheel of Games an der Mëtt. Bon Kennen ass elo do, vun dohier wann Kennen elo do rageet. Oh Dash Ulti ass raus, oh schéinen Dodge vu Corki. Schéin reagéiert, schéi reagéiert. An de Flash Ulti vun Lissandra, an Kennen Ulti, Jarvan Ulti, alles ass raus. Zhonya's ass geboppt ginn vum Kennen. Kano leeft och nach raus, schéi gespillt, ganz schéi gespillt. Propper, propper. Also ganz propper den Teleport erëm genotzt. De Snasus huet säin net genotzt, war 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 ze spéit komm, war war och kee Ward ronderëm, just en Tower. Dat hat hinnen och elo net wierklech gehollef. An dat do gëtt en Tower fir Éislek Gaming. Ech muss soen, dat ass erëm ganz schéi gespillt gewiescht. Also dëst dëse dëst Game hei elo erëm EK Gold, bal EK Gold Lead fir Éislek Gaming, ganz schéi gespillt erëm. An dat do versprécht erëm Spannung, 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 he. Gesäit een dat dës Game awer och net méi esou vill gefarmt gëtt, well och zimlech vill Action do ass. Mee mir gesinn dat zimlech all Lane gewonn huet um Farm, ausser den Nasus Top. Vun We Live Games eben. Deen Nasus deen awer elo zimmlech, sou lues zimmlech fett ass. Kennen probéiert do bëssen Damage rauszehauen. Oh, Jarvan kritt och den Tower net gedefft. Bah, mee dat, dat Kennen, dat muss elo just nach e bësse seng Lane do protecten, eraussécheren, dass si dat Tower Gold fir free kréien. Mee muss jo och elo net den Nasus do ganz Zäit killen. Also wann en weiderhin esou engaged, net gefocust gëtt, seng Ulti erfuer quasi ganz erauskritt an déck spéit réischt Zhonya's hu muss, ne, weess de sou, dann ass säin Zweck erfëllt. Muss jo elo net den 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 Nasus do one v one kënnen. Woubäi Kennen sech awer nach ultra gutt schléit, muss ech awer soen. Jop. Ech dir recht. Probieren hei gesinn e puer Pings op der Map vun Éislek Gaming. Bitte soen wou Wards stinn. Dat se eure bësse An do kënnt dann och den Arrow erëm op de Kentucky Chicken. Voilà, ganz propper. Ech wollt och virdru scho soen, Zhonya's, net Zhonya's, Lissandra Pick géint Relief Games, extrem gudde Pick. Also. Das, das eben dat wat ech och an an der Character an der Character Selection gesot hunn. Das einfach den du hues einfach mat dem ähm, Ashe Lissandra hues du einfach d'Méiglechkeet een rauszepicken. Weess du souguer op Range, ech hunn dat elo schonn 4, 5 mol gesinn. Ashe Arrow op een Follower vum Lissandra, Lissandra Ult raus. Weess du den dee Charakter kann näischt maachen. Du kann wann der nach genuch Follow-up kënnt mat Damage, Dann ass dat eriwwer fir deen. Wann se dann de Kentucky Chicken do rausgeholl kréien oder dann och de Kano, voilà, do kënnt och ganz schéin en Engage erëm vu Kennen. Den Darklan stierft schonn, de Corki steet ganz alleng an der Heck, ëmzingelt vun 3, wäert och stierwen. Lissandra opfert sech nach. An Lux ulti ass, oh schéin, schéin mam Zhonyas. Dodge Bomb, mee elo mussen se backen, dat Lux mécht bëssen ze vill Damage. An do kënnt och de Follow-up Flash vum Dokter Tomato a vum Energy. Dokter Tomato wäert falen an se chasen an se chasen. Bon, Lux kënnt net wierklech drun an se entscheeden sech einfach raus ze backen. Hunn dat nach gutt gedréint kritt, 2 fir 2 an. Genau, an een Tower. Huet sech domat gelount fir Éislek Gaming. Yes, yes. Also dat war zimmlech nice. Och och elo grad gesot, zimmlech nice och virdru schonn, dass dat Lux scho rausgepickt gouf. War mir e bëssen unlucky, dass e lo nach esou nokomm ass. Bon, den Tower ass down, si lo schonn zwee Tower Lead, 3 Kill Lead, ne, déi 2K Gold si wierklech verdingt. Mir gesinn och an zwou Minutte kënnt d'Draach erëm. Musse mer mol kucken, wat wat do elo am nächsten Draach-Fight geschitt. Ah, ech muss soen, eng ganz nice Comp vun Ace Gaming. Spillen se ganz schéin, ganz schéin maachen se dat mat der Ultin. Zemools mat der Ashe Ulti, déi bis elo all getraff huet, mengen ech. Ausser déi eng, déi Corki Nee, gedodged huet. jo, Cork, si hat getraff, war nice geschoss, mee duerch d'Minions, déi beim Tower stungen, huet den Corki einfach Vision op den Arrow krut an Also konnt nach Corki mat Zäiten zimmlech dodgen. Outplay Time. Huet awer schonn säit einiger Zäit säin Trinity a säin Sorcerer Boots, Shoes. An d'Ashley spillt éischter op Sustain mat sengem Bloodthirster. Jo, dat ass awer och relativ selten als Ashley, mengen ech, ne? Also ech gesinn éischter en Ashley, wou vläicht sech e Vampiric hëlt, fir d'Laning Phase besser ze iwwerstoen. An hei gesi mer e risen Engage op den Nasus, dee muss flashen. An e Ulti kritt den ass Arrow. raus vum Ashley. Si sinn zu 5, Éistle Game ass zu 5 Toplane. Mer gesinn wéi Willif Games och nokënnt. Nasus Ulti ass raus. Zhonyas ass raus, de Kill fällt un Nasus. Ducky Chicken guff geultit vun Miumitsu, Miumitsu fällt. Domat ass et een eent fir eent. An Éislek Gaming disengaged grad. Jo, bon, de Corki war lo net am Fight dobäi, muss ee mat arechnen. War, war gescheit do erauszebecken. Bon, gëtt gepingt fir Draach, 20 Sekonnen, a gëtt och gepingt fir ze deffen. An do gouf mengt ech de, jo, bon, ech muss soen, Éislek Gaming ultra gudde, gutt Vision. Éislek Gaming fäert dat Relief Games lo een Nashor kinnt maachen. Fänkt u mat warden. Relief Games misst och gläich ufänke mam Nashor warden. An vläicht gesi mir een Nashor Fight deemnächst. Ja, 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 ja. Also den Prinzip war gutt. War just net gutt, dass Ashe Ult an Kennen Ult just op den Nasus war. Den Nasus ass trotzdem nach den Tank. Ech hätt hie vläicht gehal. Du hues eben domadder. Du hues schonn mat dem Nasus engaged, do gedamaged, hues de d'ganzt Team do rop gezwongen. Sinn hei wéi Lux onglécklech säi Stun an seng Ulti verfeelt, kréien awer den Drake. Jo, an dann ass den Lead och scho rëm just op ee K geschrumpft. Mee wir wëllen enker fir op dat vorhin erop anzegoen, dass eben si hu mat dem Nasus Damage an Nasus Chase eben d'ganzt Team erop geforced an dann hätten se kéinten se propper mat hiren Ultien Team fighten, ne, vläicht den schéinen Ashe Arrow landen an dann follow-uppen, ne, wéi wéi se och schon déi ganzen Zäit gemaach hunn, awer net um Nasus, dat war meng ech keng sou gutt Idee dorun, awer. Mengen awer Éislek Game huet net domat gerechent dat Relief Game sou schnell reagéiert an sou schnell zu 5 do uewe sinn. Si hate gemengt si kinnten Nasus e bësse méi schnell downbursten. Mee jo, ass eben sou komm wéi et kommen ass. Mir gesinn wéi déi zweet Teams sech op Botlane konzentréieren. Jo also Eglu mengen ech weess dass bon déi aner Tier 2 Tower si schonn down. Ech war elo riskéiere mega deep do ze goen an jo vläicht och den Tower do huelen. Mir gesinn hei wéi d'Supports ganz gutt waren, ganz eng ganz voll geward Map dat hei, en zimmlech schéint Spill. Support maan hei wat se kënnen. Bon de Wave Clear ass mam Corki. Jo ma de Wave Clear mat Corki ass ze extrem fir dass se do iergend eng rappe kënnen. Mee bon. Lissandra TP op Toplane fir den Tower ze deffen. An soumat gesäit Relief Games dat ee manner do ass an den Jarvan Mid an gi wahrscheinlech fir de Bot Tower. Jo do gëtt direkt gepressert, d'Recht bleiwen nach Verbot. Jo, bon, d'Jarvan nees split pusht einfach, do muss d'Entscheedung kommen. D'Vi kënnt an d'Mëtt an déi aner 4 sinn ënnerwee fir Botlane fir den Tower ze huelen. Mee ech menge mat Ashe mam, bon, dat ass. Gecatcht duerch Lux säi Stun an déi ganz Combo an nach Corki seng Ulti dobäi. Ja krass, ech sinn mengen ech e bëssen e bëssen delayed. Ech mengen ech spullen dat elo e bësse méi no vir, do kënnt ech en Ashe Arrow. Jo Kennen Ulti ass raus, Lissandra mécht Ulti. Op de Kentucky Chicken, dee wäert awer bal, dee stier awer bal. Kritt de Kentucky Chicken a gekillt an do kënnt de Corki Ult. Corki flasht sech raus, Kennen probéiert do nach iergendeppes ze man, ooh Kano ganz low. Voilà, do stierft de Kano dann och endlech. An d'Feier ass a Gefor, steet a 4 Leit dran. Kritt d'Jarvan nach eng EQ Kugelmüll da gelant? Normalerweis schonn. Do kënnt de Flash, nee kënnt awer kee Flash, dee wäert stierwen. An do fält en, dat ass ein Voilà, ganz schéi gespillt, 14, 8. 1 fir 4. 1 fir 4, jo. Also ganz propper gespillt vum Miomitsu do, den einfach als Lissandra einfach ranzegoen, den den Eglu, net den Eglu, den Kentucky Chicken do rausfokussen, mega gudden Damage an dann och selwer se nach ze Zhonyasen, fir eben nach sou laang wéi méiglech ze iwwerliewen an ganz propper gespillt awer ganz schéin. Éisle Game spillt hei ganz gutt mat sengen Ultis, woubäi Relief Games éischter op Kentucky säin säi Stun hofft. Fir do iergendeppes kënnen ze engagen. Jo, do gi ech der Recht. Also den, den Relief Games spillt am Moment grad esou vir. Se sinn, also se spille grad wierklech den, komm mir hoffen, dass Luxair Kadech an een killt an da spille mer 4 géint 5. Esou gesäit dat fir mech iergendwéi grad aus. Bon, mat e bëssen, mat, bon 3K ass net vill, ne, mee ass trotzdem, mécht awer eppes aus. Vun dohier, mol kucken, ob lo geschwënn iergendwann Baron, Baron Attempts kommen. Äh, das vu kengem Team gewart, das elo bësse bësse Vision on the River äh, vun der Money Dayslick Gaming. Ähm, ja, béid Midlaner kréien elo nach hire Blue Buff, dat wäert zimmlech vill bréngen. An äh, ja, Lux gesi mer geet elo nach op e Void Staff, geet net op en äh, Sonia. Sonia ass zwar vläicht net schlecht bei deem Fokus, deen se do hunn. Huet jo en Athenes, wat och en zimmlech defensiven Item ass, mat awer dee Cooldown Reduction zimmlech vill bréngt fir d'Ulti an all déi restlecher Spells, mee geet awer net duer fir de Sustain vum Lissandra an vun der Ashe Arrow, déi se déi ganz Zäit on d'Schnëss kritt, soe mer mol esou, duerchzehalen. Jo, do ginn ech der Recht. Also deen Stun, dee Stunlock, deen hien einfach do kritt, ass bëssen ze staark an do bréngt den Fiends wierklech näischt. Do misst wierklech schonn e Zhonya's sinn, fir wann en, wann en engaged gëtt, dass en einfach do stoe ka bleiwen an dass säin Team einfach Zäit huet, fir ronderëm hien ze kommen an hien ze beschützen. Bon, dat ass och elo eng Saach, wann s de gestunt bass, kanns de Zhonya's normalerweis jo net usen, ne? An da wann den Ashe Arrow lant an eng Lissandra Ult direkt hannendru kënnt, weess de, dann kanns du däi Zhonya's och net esou wierklech drécken. De Corki deen grad een 5 spillt an d'Ashe 4 0 gesi mer awer dat de Corki zimlech gutt mathale kann well en zimlech bessere ee bessere Farm huet wéi d'Ashe. Oh hei gëtt hei gëtt Zürich gecatcht an et ass een 4 5 géint 4 am Moment fir Relief Games. Kenne kënnt ran mat der Ulti. Ass am Moment alleng géint 3 Stéck an wäert soumat falen an et ass een 4 fir eent fir Relief Games. Ech will déi ass raus, dat gëtt normalerweis een Escher fir Relief Games. Jo, deen Escher hunn se, do sinn einfach 4 Leit ze laang dout. D'Ashley pusht zwar elo nach e bëssen d'Midlane fir eben e bëssen Drock ze maachen, fir dass se net esou wäit gepusht kréien no deem Baron. Ma an jo, do verabschieden sech déi éischt Leit schonn. Dat ass dat wat eng Ward ausmaache kann. Eng Ward kann ausmaachen dat 3 Spiller gecatcht ginn an soumat de Spill elo fir WeLive Games gedréint ass. Jo, also d'Gold sinn se d'selwecht, et ass just eben dee Buff do deen e risen Ënnerscheed mécht an an soe mer déi Suen déi hie elo do krut ne, also déi Suen déi se elo elo opgeholl hunn, déi se och gläich an den Items sinn dann. Bon kucken, Draach vun den Donner wëll elo de Lead hunn an do hunn se och de Lead schonn an kucke mer mol, d'Smite dierft jo net op sinn. Oh de Steal, Voilà. de probéiert ze stealen, den Jarvan krut en net fäerdeg. Et ass am Moment een 5 géint 4 kéint et sinn, wann do keen anere kënnt. Jo also den Nasus huet säin TP ne, un dass du se och raus komm fir ze disengagen, dass den Nasus TP do net benotzt gëtt. Ass awer net wierklech eng Ward do wou den Nasus TPen kéint. Jo jo ok déi häss jo Kampf Kampf kéinte sëtzen, mä dass dass wouer dass och wahrscheinlech dowéinst och d'Uso koum fir ze disengagen ne. Genau, an soumat ass den Drake fir Relief Games an de Gold Lead ass lo fir si fir mat EK. Wann een elo vergläicht mam leschte Game, mir gesinn et ass och e bëssen méi Action, e bësse méi Kills an mär hunn einfach keng esou héich Farmzuelen, ne, wéi virdrun gesot. Mir si lo bei 32 Minutten, ne, déi d'Corki kraazt geschwënn un 250, genau esou wéi Lux an jo, mir gesinn déi 3 Carries kann ee scho soen, vun Éislek Gaming, déi déi sinn am gaangen och Richtung 250 ze goen, oder knapp 200, an also hunn 200. An jo, bon, mir gesinn WeLive Games hei am gaangen ze warden, erëm een out of position catchen, du gemierkt, dass dat wahrscheinlech déi beschten Taktik ass, dass se, okay, och mam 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 Baron Buff kéinten se straight up fighten, mee boah. Kuck mol eng Kéier, gouf gefrot fir d'Nasus Stacks, ech hunn der 42 hei stoen, dat sinn 420. Bonus Damage. Ja, 420 Bonus Damage huet de grad. Déi Stacks verstinn ech net. Kann sinn dass ee Stack pro Bonus Damage huet oder wat? Fro mech net, ech spillen Nasus all Schaltjoer eng Kéier. Ech weess et och net genau. Ass jo egal, ass einfach, dat ass einfach, ech mengen dat ass 10 pro Stack oder sou, ech weess net. Jo jo, dat ass esou, well ech hu grad gekuckt elo, Nasus huet grad nach gekillt, krut 3 oder beziehungsweise 6 Attack Damage bäi, also Damage um Stifling Strike bäi, awer de Stack ass net an d'Lut gaang, vun dohier ass dat einfach den Damage mol 10. Jo, mer gesinn d'Vi och mat 40 Prozent Cooldown Reduction, also de Maximum u Cooldown Reduction deen ee kann hunn, fir dat se eben seng Ulti esou oft wéi méiglech Ready huet an domat iergendee rauspicken kann. Jo. Also ganz knapp dat do. Nächste, nächsten Teamfight kéint alles entscheeden. Also den nächsten Teamfight ass wierklech ganz wichteg. Ah, d'Lux Ulti ass raus. Bon, mir gesinn Lux ass Botlane Split Push grad an mir gesinn Éislek Gaming geet Aggressiv gesinn awer et ass genuch gedefft. Bon mol kucken Will if Games verschwent soen ech mol hire Barrel grad mee bon en Teamfight forcen ass elo och net immens gutt mat der AOE Comp déi se do esou hunn. Baron Buff ass grad an der Halschent, wäert se et nach e bësse rauslafen. Halschent oder ass se gläich riwwer? Ass an der Halschent, oder? Nee, en ass gläich eriwwer, en ass gläich eriwwer. Freck, hunn ech lo gar net erkannt. Ähm, ja, de, also Nasus kritt 3 pro Minion an 6 pro Caster, mee ech mengen 6 och bei engem Champion Kill. Äh, mee et géif en Stack Unzuel steet. An lo hei kënnt den Engage vun Éislek Gaming. Op de Kentucky Chicken, Kentucky Chicken Cleans raus, mécht Ulti ran, mer sinn da ginn d'Zyra Ulti, den Jarvan fällt, Kennen mat Sonya ass och Ulti dran. Nasus fällt, Kennen fällt, ass mat am Moment een 2 fir 1. Wobei Lissandra zimmlech low ass an backe muss. An Boah, äh, den We Love Tower, Games den normalerweise Tower dierfen se den net Tower bis gedefft Tonne. kréien, ne? Also Lux Ulti ass och schon schwéier ready, wann wann net Ashe lo caught gëtt do, dann ass dat ganz schnell fort. Ja, d'Ashe kritt awer gutt verteidegt do. Toplane pusht vun Éislek Gaming. A mir gesi probéiert e Play hei vun Energy. Fir deen ze deffen. Wat sees de? Energy probéiert nach e bëssen ze entwarden do mat sengem Oracles. Bon, mee den Toplane, déi Toplane do mécht wierklech grad richteg Drock a mussen dofir disengagen. Baron ass an zwou Minutte erëm up an mir gesinn 16, 14 fir Éislek Gaming an de Kills, awer en 2K Gold Lead wéinst dem Baron, wéinst dem Draach un Wildlife Games. Kucke mol wéi dat ass. Also den déi Engages sinn net wierklech, also den Engage do war lo net esou perfekt, Kennen war net instant do fir mat op den op Kentucky Chicken ze follow-uppen. Dat ass och de weess de wat weess wat ech mengen, datt wann d'Lissandra Ja, erageet, d'Ulti kënnt awer. Am fréiere Verlaf vum Spill gaangen ass, wou einfach alles do zesumme war an zack war dann gutt dout. Mëttlerweil ass et esou, datt et éischter esou e bësse méi spéit kënnt, alles esou e bësse méi am Delay, kann ee soen. Jo voilà, also den den CC ass net perfekt um Lux an dat kascht hinnen dann quasi dann och do Déngen, well wann se net ee wechgeburst kréien, da bon wann se Lux maachen, dann mécht Corki Damage an wann Corki net maachen, dann mécht Lux Damage. Se musse sech entscheeden, wat elo e bësse méi schlëmm ass an jo do sinn ech och ex. Awer ganz gutt d'Lux. Jo also ganz propper. Mir gesinn wéi de Ken Botlane ass, deen och zimmlech schnell backt fir d'Toplane verteidegen ze goen. Jo, We Live Games hat ëmmer just zwee Towere, beziehungsweise elo 3 Toweren, huet déi éischt Way, äh, Line vun Towere elo mol down an äh, sinn ënnerwee fir beim C2 Tower. A mir gesinn d'Leona do ganz alleng. Jo, eleng nach warden, kucken ob se alleguer kommen. Äh, mä bon. Éischter Game huet ganz schéi geward do. An d'Lux. Mat der Ashe Ulti op d'Kentucky, Kentucky fällt, kee Problem. Das ist genau dat, do war de Follow-up do, Kenne war instant do. An ähm, Lissandra Ulti ass si iwwerhaapt mol rausgewann. Nee, Lissandra Ulti ass nach Cooldown. An jo, ech géif lo muss dra komme vun Éislek Gaming. Se entscheeden sech einfach Mid Tower oder Botlane Tower. Botlane ass vläicht eventuell ze wäit ewech. Ech Den Nasher géif. ass lo do. Nasher ass elo do, dat war am Fong guer keng domm. D'Minion Waves brauchen einfach ze laang, beziehungsweise si brauchen ze laang fir hinner. Nasher war am Fong wierklech keng domm. 35 Sekonnen op Lux. Mee se entscheeden sech einfach Mëttlane ze pushen. Den Kano ass net do an lo ginn se lass op den Tower. Deemno wéi Nasus ass Botlane fir den Tower ze deffen an. D'Lissandra wéi se probéiert ze engagen op de Corki, ass awer näischt ginn. Jo einfach Drock ze man fir also. Engaged op den Jarvan, do kënnt den Nasus mat rageflasht. Zhonyas vun Lissandra, Ulti op de Kano, Kano fällt, Lissandra fällt, Leona fällt an den Jarvan fällt. 1, 2 fir 2. De Problem deen ech elo gesinn ass dass Lux gech wahrscheinlech mat Homeguards ugedüst kënnt. Jo do kommt Homeguards raus. Wann déi, wann déi Lux Ulti elo trëfft, dann hu mer do e puer Doudeger, also. Awer Éislek Gaming schafft drun ze disengagen. Jo, déi musse elo back an instant bei Baron lafen, well soss hunn Éislek Gaming elo do en, We Live Games en Free Baron. Mee se entscheeden sech awer net dofir, se pushen einfach Midlane weider Net erof. wierklech maachen, Corki ass dout an Leona ass och dout, wier zimmlech riskant fir si. Do ass déi richteg Entscheedung wierklech den Tower an der Mëtt ze huelen. Deen se och Ja, wäerte do ginn kréien. ech der Recht. Also déi, den Tower do ass, ass scho mol gutt fort. Déi Entscheedung ass net schlecht an Dat lo bon, mee sou op béide Säiten ëmmer Carry dout, beziehungsweise déi respawnen elo lues a lues an. Probéieren elo ze trappen do, iergendeen ze catchen, awer d'Ashy. Hashi e. Dat Nashi Vugel, deen deckt do schéin op. Ja, voilà. Also extrem knappe Match. Bon, mir sinn nach ëmmer 3K Gold Lead op op äh, 3K Gold Lead op Relief Games, mee muss kucken. Ech mengen deen nächste Baron Fight do, beziehungsweis Baron Attempt vun dem nächsten Team wäert do e bëssen entscheeden. Mir gesinn ganz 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 krass geward vun Relief Games, also dat ass an ganz krass geward. Bon, gëtt elo gecleared vun. Wards déi awer elo oflafen, muss ech da soen. Ja, lues a lues werfen jo och, dat war nach ëmmer vun der Aktioun vun Toplane. Genau. Ok, da gesi mer eventuell een Asher Fight. Gëtt probéiert ze baiten. Jo, hei sinn nach iwwerall trotzdem iergendwou Wards verstoppt. Elo splitten se erëm an et geet Richtung Mëttlane Push als Team. Zimmlech vill gepingt op der Map. Si gespannt, si gespannt. Zimmlech spannend. Also, das ass extrem spannend. Also, déi 3K Gold Lead mécht. Ja, voilà. Also, nächste Fight ass menger Meenung no ass wierklech d'Entscheedung vun dem Game. Äh, mir gesinn, allen zwee hunn den Inhib-Tower fräi an der Mëtt. Also, allen zwee hunn äh, den Jarvan, deen den Tower kann tanken an den Nasus, den Tower kann tanken, falls genuch Leit iwwerliewen. Also Brian, also wann lo iergendee vum Lux gecatcht gëtt, dat ass, da geet ganz schif aus fir Slick Gaming. Awer wann och elo, Den éischten deen trëfft, deen misst dat gëtt och sech ultra misst riskant, sech jo. fir sech entscheeden. Mir ginn awer jiddwereen huet Summoner Spells op, bis op den Nasus, kee Flash, An kee Leona Buff, huet och keen, keen Ignite. Kee Flash, genau sou wéi de Kennen. Wat schued ass beim Kennen, well Kennen en zimlech staarken Géigner mat Ja, Flash. bon, Relief Games huet, wéi ech grad gesinn, einfach ultra Drock op der Botlane, hunn Towers grad do gefreckt. An jo, do war en Engage Versuch, Attempt Easy vun. Gaming kann awer net Botlane goen. Wann se Botlane ginn, ass et e Free Nash fir Relief Games. Dofir musse se grad mat enger schwéierer Situatioun eens ginn. Lux Ulti raus fir bëssen ze poken an d'Wave ze cleanen. Jo, also elo gëtt nach Blue Buff gemaach fir Lux, fir dass seng Ulti nach e bësse spammen, seng Spells nach méi ka raspammen. An kucke mol, kucke mol wat Ace League Gaming elo do mécht. Bon, se mierken d'Géigner sinn net do, Leona cleart grad do Ward, dat heescht se kënne sech och hir Buffs geneemegen. Wär net schlecht wann Lissandra géif Blue Buff maache goen an iergendee Botlane géif deffen. D'Lissandra entscheet sech awer fir erof ze goen. Jo. Olif Games kann do awer och net den Asher maachen, well se jo och top sinn, den Nasus och top level misst an woubäi Toplane méi no ass beim Nash wéi Botlane natierlech. Mee Lissandra huet den huet den Teleport an ass zimlech schnell do am Noutfall. Jo, präzise Wort do plazéiert ze sinn. Bon, kucken, Leona wäert elo bëssen d'Wards léiere goen, fir den Teleport do ze vermeiden. An jo, Éislek Gaming verléiere grad bëssen d'Vision um Baron. Also se wëssen net wat leeft. Guer keng Vision méi um Baron, guer keng Vision méi op der ganzer Map. Zimmlech riskant. Jo, zimmlech, zimmlech riskant, dat muss ech soen. Se probéieren do iergendwéi iergendeen ze ze abzekesselen. Ullef Games probéiert grad iergendeen ze catchen. Mat der mam Kentucky Stun. Mann. De Stream ass aus anscheinend. Ah, de Stream ass down. Ech weess elo net firwat. Ass dat do elo besser? Gesäit een dat elo erëm? Ech weess et net. Mir gesinn all zimlech schwarz. Ah, kuerz war kuerz do. Ok, lo ass rem do. Bon, mäin Overlay ass zwar elo fort, mee. Merci Miguel. Merci gesot. Ech loossen dat do elo einfach mol esou sinn. Deet mer leed, mir hunn näischt verpasst. Also, Megan, souguer d'Leit am Chat si sprachlos, gëtt net vill geschriwwen während deem ganze Gedéngels, ausser et fält iergendeppes aus. An. Ja, dat gëtt nach ëmmer hei gedanzt a gedanzt a gedanzt. Also, ähm, mir nach ëmmer genau 4K Gold Lead. Oh, den Dr. Tomato ass so gecatcht ginn. Huet Voss. missen Lux Ulti follow Ja, déi ass awer kommen, leider ass awer cool net da. ready. Ja, ass net ready. Boah, mir gesinn Nasus Botlane, deen huet säin TP awer och op. An do kënnt en Arrow. An An awer Engage Versuch. Lux gouf domat net gecatcht, dat dat zimmlech ass ass fir Ace League Gaming. Kano gëtt geultied vun Lissandra. Kentucky lieft nach, déi zwee Carry liewen nach. Oh oh oh. Den Jarvan fällt och, Lissandra ass gefall. Kennen huet de Slow drop, misst och falen. Ah, Ass kënnt nach de down. Flash vum Nasus fir den Stifling Strike drop ze bréngen. An 3 Stéck down, mir hunn eng Minutt pro Spiller, dat ass zimmlech fatal. Gesi mer einfach den, Déi wéi hätten ech scho einfach missen gesot, disengagen, nodeem déi ja. Ashe Ulti de falsche getraff huet. Hätten se net missen eragoen, einfach zréck bleiwen. Jo, dat stëmmt. Also den Nasus deen tanke kann, do kënnt do kënnt den Inhib kucken ob se d'Nexus Tower nach gedefft kréien. Ech gleewen allerdings kaum an. Dat staark net aus wéi wann de Match lo gläich riwwer misst sinn. Jo an do kënnt nach, oh voilà, Ashe gecatcht, huet och elo eng Minutt 70 Sekonnen. Dat ass d'Game fir Willif Games, en 2, 0, ganz knappe Match, ganz gudde Match wéi ech wëllen enker wëll soen. Kuck mol wat d'Leit schreiwen, GG well played, also ganz schéine Match. Ech gratuléieren den zwee Games fir esou béis ze spillen, déi zwou Ekippe fir esou gutt gespillt ze hunn. Respekt Jongen, Respekt an. War zimlech héijen Niveau dat heiten. Jo ech muss soen och wanns du elo net dobäi waars, extrem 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 schéi gespillt vun vun Éislek Gaming. Hu sech wierklech extrem krass gesteigert am Verglach vum vum KO-Turnéier. Se hunn jo gemierkt dass de Kentucky Chicken mat sengen Assassin's Base ass ne, hunn him déi och denied, beziehungsweise hien huet sech selwer jo nach säin Ahri denied an. Jo, also se hunn d'Base matgehal. Mir gesinn lo en Inka Gold Virsprong. Dat sinn eben all déi Toweren, déi dunner gefall sinn, all déi Kills, all déi Shutdowns. Awer ähm, ja 19 20 an de Kills. Éislek Gaming war fir leider, soen ech mol, ähm, ja.